tanyoe teunggik-nggik, ci neukalon. Ci neukalon. Watèe woe rumoh meunoe idong. Atau watèe nak neujak droe nyan, tak bu sigoe. Karena nyan model mana jok keunoe. Nyang gèt-gèt dah na jok. Nyang ka dua goe cak geulanteue keunoe. Nyang ka dua goe jeuet rondap keunoe. Pokok jih watèe trok keunoe abi geuseumeubeuet meunoe nyoe. Lakèe meu'ah. Hana gagah that. Tapi, Dek, jangan takut. Memang kau sekarang terlihat tak gagah. Tapi insya Allah, 10 tahun yang akan datang, engkau akan jadi pejuang-pejuang agama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah, ulaika yarjuna rahmatallah, wallahu ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Seunanjong syukur, mari sama-sama geutanyoe panjatkan keuhariban Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang meubahagia nyoe, ka neupeusapat geutanyoe beusama bak dayah Sirajul Huda nyang mulia nyoe, dalam rangka takalon prestasi-prestasi aneuëk-aneuëk geutanyoe dalam mengikuti lomba Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe beujeuet keu jilon fi yaumil mustaqbal, generasi di masa yang akan datang, peujuang-peujuang agama, ureuëng tem peureumeun keupada syariat, dan ureuëng tem tulông agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solah dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameudoa bak Allah singoh uroe akhirat, geutanyoe banmandum beumeurumpok syafaat daripada Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit salah dan saleuem kepada al dan sahabat beliau sekalian, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Takzim penghormatan lôn tuan istimewa kepada Al-Mukarram, gurée geutanyoe bersama, ayahanda geutanyoe bersama, Abi di dayah beserta keluarga. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, Abi beusabe-sabe geubri sehat di Allah, sehingga ék geupeurunoe geutanyoe, sehingga geutanyoe eunteuk tateumé tamong lam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Tuan-tuan guru nyang na di dayah Sirajul Huda, tuan-tuan guru nyang na di gampông nyang mulia raya nyoe, Teungku Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat, ketua pemuda dan unsur kepemudaan, serta seluruh hadirin dan hadirat yang hana mungkin kamoe sebutkan satu persatu, insya Allah geutanyoe banmandum mendapatkan kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Istimewa kepada aneuk-aneuk kamoe, baik dari dayah nyang mulia nyoe maupun dayah-dayah nyang laén nyang ka berhadir bak uroe, bak malam nyang mulia nyoe. Tameudoa bak Allah, geutanyoe banmandum beujeuet keuh aneuk nyang soleh, solehah, aneuk-aneuk nyang tem bantu kepada agama. Amin ya Allah ya Rabbal. Nyoe geusé mantong bacut. Oh, panitia. Oh, bék, bék kuboi. Dua mantong. Ya. Nyang peurtama ulôn tuan lakée meuáh, kareuna panitia ka geuseumeungeut. Nyoe panitia agak berbohong bacut nyoe. Ilôn watée teungoh lôn duek-duek di rumoh bunoe lôn deungoe pengumuman. Hadirlah dakwah Islamiyah yang akan disampaikan oleh Teungku Junaidi Ilyas dari Bumi Pasé, Aceh Utara. Geuneuk peugah Haleue Bukét toe that. Geuneuk peugah Meulasah Nga pih toe that. Nyoe meunyoe tapeugah Meulasah Nga hana ureuëng jak. Tapeugah Haleue Bukét hana ureuëng jak. Akhé buet peugahlah Bumi Pasé, Aceh Utara, padahai pat gampông sampéng. Nyoe lakée meuáh cit panitia, han jeuet meunan. Iji payah peugah gampông Haleue Bukét, nak bangga Haleue Bukét bacut. Atau peugah gampông Meulasah Nga, nak bangga Meulasah Nga bacut. Ha, ban. Jadi, peugah cit beutoe-toe hana peue. Nyoe ulôn tuan pih lakée meuáh Abi. Nyoe meunyoe hana salah ulôn tuan ka lhée goe keunoe. Ha, nyoe aléh kareuna galak, aléh kareuna hana teungku laén. Nyoe hana teunoh jih nyoe. Tantang hana teungku laén nyoe. Watée geuundang teungku jih ka peunoh, geuundang teungku nyoe ka peunoh, akhé buet alah Teungku Junaidi mantong toe-toe na. Ha, paleng kureueng hana payah tabi khanduri toe, nyang keudua, seudeukah ubeut-ubeut bacut nyang hom lah. Nyan Teungku Yusri. Nyoe hana teunoh Teungku Yusri nyan. Kareuna politik jih, ureuëng dakwah mandum meunan ku. Mak ayah sekalian nyang peumulia, tapi ulôn tuan meunoe, mak. Tatulak hana mungkin. At nyoe sigohlom lôn tamong keunoe lôn woe gampông that. Tanyong imak, pat dakwah meunyoe? Tareudeuek. Bak soe? Bak Abi. Mana ijak lom? Poh 10 yue jak. Ha, baru nyoe dakwah poh 10, biasa bak maghrib ka trok bak teumpat dakwah nyoe. Mami tajak awai that pih hana peue peugah inoe. Takalon-kalon, tapi lôn tuan bangga, aneuk-aneuk meunoe cok hadiah, ku seunang-seunang. Ha, nyan nyang mak-mak nyang aneuk-aneuk cok hadiah pasti seunang. Na nyang kheun lam até, "Seandainya waktu bisa kembali." Ha, nyang mak-mak jih pun kembali karab meuninggai. Ha, takalon aneuk bangga cok hadiah, insya Allah. Dan meunyoe jeuet nyoe acara lagée nyoe Abu Yusri, nyoe sabe-sabe tapeugah bangga aneuk miet. Bék takalon hadiah nyan. Nyoe lôn tuan yakin hadiah nyang seudang nyan teungku paleng-paleng 30 ribée atau 50 ribée saboh set. Hana le bak péng. Tapi ketika dimat di aneuk geutanyoe, ketika dipajang di rumoh aneuk geutanyoe, maka saboh keubanggaan, baik nyan daripada aneuk maupun daripada ureuëng syik. Tapi kadang-kadang ureuëng syik meunoe teungku, éléh keu aneuk miet. Nyang hana-hana meunang meunoe, nyan geuéjek i rumoh teuk. Peue na meurumpok kah? Ka na sapeue bilong, na nampak sapeue bilong. Mana agam amplop? Ha, hadiah hiburan. Peue lomba ka ikot? Ha, lomba azan. Na meunang? Juara padum kah? Hana, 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 hana juara tu. Padum droe ka ikot? 10 droe. Oh, memang. Memang brok that kabang malam nyan. Keu lom brok that kabang. Pat deungoe na kudong yue bak u. Kèe-kèe malèe ku. Nyang keu ureueng chik lom. Nyang lakèe meu'ah. Geupeugah lom bak aneuk, "Brok-brok lôn lagèe nyoe jameun juara dua lomba Bang Hidayah jameun. Nyoe brok-brok lôn." Nyang keu ayah. Hana-hana gèt tulông juara dua. Nyang di aneuk, ramè ureueng ikot ayah, dua droe sagai. Ha, gobnyan juara dua, dua droe ureueng ikot bu. Itu nyoe 10 droe ureueng ikot. Lakèe meu'ah. Kita berikan apresiasi kepada aneuk miet. Nyoe kon peugah-peugah peue laén, lakèe meu'ah. Neu nu. Lomba pidato meuseue. Itanyoe kadang-kadang bèk lé taneuk pidato, taneuk mak miet susah. Nyoe mak miet lagèe nyoe susah, nyoe lakèe meu'ah. Meunyoe ilôn hana susah lé, karena ka biasa. Hana patéh ci jok bak model-model nyoe. Ha, pike nyang kuat. Nyang mita jok keunah hana mampu peugah. Neukalon ku. Nyang ka lheueh na tabaca kadang-kadang hana mampu peugah, koreksi lhèe goe. Maaf, terjadi kesalahan teknik. Lhèe goe salah teknik. Nyan atra ka lheueh meutuléh tabaca salah, pulo hana meutuléh meuninggai teungku. Arti jih nyang peureulèe keuneuk peugah teungku, buet nyang ditampilkan oleh aneuk-aneuk geutanyoe, mari kita apresiasikan. Man keupeue tapeugah-peugah lomba nyan? Yang pertama, untuk melihat kualitas belajar aneuk miet, untuk bersungguh-sungguh aneuk miet dalam berlomba. Yang kedua, teungku, untuk meningkatkan mental-mental ke depan. Nyoe ku lakèe meu'ah, Teungku Yusri ka tuha. Teungku Hanafi, Teungku Boy ka tuha. Abi ka tuha. Teungku Junaidi mungken na padum-padum thon teuk Teungku. Nyoe keutika tuha-tuha ureueng nyoe beunalah generasi-generasi peungganton. Uroe nyoe ci neukalon generasi tanyoe mak, nyoe lakèe meu'ah. Uroe nyoe muncul generasi-generasi beu. Muncul generasi-generasi duek bak keudè. Muncul generasi-generasi game online. Muncul generasi-generasi mabök. Muncul generasi-generasi pungo. Muncul generasi-generasi hana éh malam. Lakèe meu'ah. Uroe nyoe ka keujadian. Aneuk-aneuk geutanyoe umu 16 hi 60. Watèe jak sajan ayah tapike jih ayah nyan aneuk. Tuha jih ngon ayah nyan. Malam hana éh lé, ku lakèe meu'ah. Rukok hana putôh-putôh bak babah. Maka uroe nyoe ci neukalon, pakon di gampông kadang-kadang rata-rata gampông terjadi pencurian. Pancuri di mana-mana. Karena sudah muncul generasi mabuk. Generasi mabuk akan memunculkan generasi beu. Generasi beu akan memunculkan generasi pancuri. Efek mandum. Maka keutika aneuk tanyoe mantong item jak beuet, tabi seumangat. Kadang-kadang tanyoe hana adeng, nyoe lakèe meu'ah. Nyoe ilôn hana yo peugah haba malam nyoe. Atuk kawoe ju. Hai peue ya gampông droe. Nyoe beungèh rumoh-rumoh teupat. Nyoe peugah bak droe. Nyoe lakèe meu'ah. Itanyoe hana ade kadang-kadang ngon beuet ngon sikula. Nyoe lakèe meu'ah. Aneuk meunyoe ijak bak beuet Teungku, meuseumangat taneubi. Ijak keu ijak, iwoe keu iwoe. Hana itamong dayah keu hana itamong. Tapi meunyoe bak sikula Teungku siuroe hana ijak sikula, meupeurasaan droe. Watèe geuhôi u rumoh sikula meusab neujak. Tapi meunyoe geuhôi u rumoh beuet, payah that neujak. Pakon? Keupedulian kita kepada anak di tempat pengajian nyang kureueng, lakèe meu'ah. Contoh mantong, ci tanyong bak adék nyang ubit-ubit nyan. Meunyoe jak sikula, ék jajan 10 ribèe, 5 ribèe ka lheueh geupeuduek. "Adék, pigi terus sekolah. Itu udah bunda taruh jajan 10 ribu. Pigi terus." Nah, meunyoe jak sikula, ci kana jajan 10 ribèe. Ci meunyoe jak beuet, payah meukab ngon ma ilèe ngon jajan 2 ribèe nyan. "Mak, jajan, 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 jak beuet lôn, jajan, eh." Jajan, jajan, ya, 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 ya. Jajan, ayo. Ah, beuet lôn. Soe meukat? Jak beuet kah beulanja-beulanja, bloe-bloe. Soe meukat? Mi Abi nyang meukat. Gobnyan pih hana mampu nyang meukat-meukat lam dayah nyan. Dumpu salah nyan. Ék seumangat aneuk miet. Beuet han tatem jok, péng han tatem jok, kitab han tatem bloe. Malam meudoa, "Ya Allah, berikanlah aku anak yang saleh." Pré tabeuduek tiga. Apa na mungken saleh aneuk teuh hana seumangat? Meunyoe peureulèe aneuk nyang saleh, peue nyang ilakèe tabloe, "Ayah, mak, kitab, ayah. Ayah, mak, lôn na peusapat péng bak dayah 20 ribèe keu nyoe-nyoe, ayah. Ayah, péng lampu gohlom bayeue, ayah. Ayah," maka mak lakèe meu'ah. Péng peureulèe bak tajak beuet, soe peugah? Imam Syafi'i. Geukheun lé Imam Syafi'i ku, "Akhi, lan tanalal ilma illa bisittatin sa'umbika an tafsiliha bibayanin. Dzakaun wa hirsun wa ijtihadun wa dirhamun wa suhbatul ustadzi wa tuluz zaman." Nyang keupeuet, geukheun lé Imam Syafi'i, "Kalau kau ingin sukses, perlu uang, dirham." Nyang hana péng han sukses. Maka lôn Abi lakèe meu'ah. Lôn teumasok gurèe, karena lôn peugawèe. Lôn teumasok guru nyang hana setuju dengan pendidikan gratis. Lakée meu'ah. Adak beungéh keu beungéh. Lôn hana setuju deungon pendidikan gratis. SD gratis, SMP gratis, SMA gratis. Lakée meu'ah. Neukalon ureuëng jinoe, watée peugét sikula gratis, pakon ureuëng jak jok sikula bak teumpat-teumpat nyang bayeue. Kenapa? Meunyoe ka tabayeue, kualitas ka gét. Meunyoe ka pré, kualitas teutap hana gét. Pakon gét kualitas, Teungku? Bayeue. Meunyoe Teungku pré ba keunoe, hana gét laju nyan. Hana payah bayeue pré. Peugah-peugah haba ka tho ju. Nyoe lakée meu'ah. Maka mak ngon ayah beuna péng bacut. Paleng kureueng dayah, putra peureulée dayah tajok. Dayah peureulée lampu, dayah peureulée ie, dayah peureulée makan minum, dayah peureulée nyoe. Ayo kita subsidi bersama-sama. Geutanyoe untuk pu, untuk keberhasilan aneuk-aneuk geutanyoe. Neukalon mak. Memang takalon aneuk tanyoe teunggi-nggi, neukalon. Aci neukalon. Watée woe rumoh meunoe dong. Atau watée nak neujak droe ni aci tak bu sigoe. Karena nyan model mana ajok keunoe. Nyang gét-gét cah na ajok. Nyang ka dua goe cak geulanteue keunoe. Nyang ka dua goe jik rondap keunoe. Pokok jih watée trok keunoe abi geuseumeubeuet meunoe. Lakée meu'ah. Hana gagah-gagah that. Tapi dek, jangan takut. Memang kau sekarang terlihat tak gagah. Tapi insya Allah, 10 tahun yang akan datang, engkau akan jadi pejuang-pejuang agama. Amin. Ya, baik ikheun amin meunan. Amin. Jeuet lagée nyan. Mak ayah sekalian yang dimuliakan Allah. Maka aneuk-aneuk lôn seumangat sabe. Hai, seumangat bak meununtut ileu. Masya Allah, mangat that jeuet keu teungku. Lakée meu'ah. Mangat that jeuet keu teungku. Han patéh deungon Teungku Yusri. Tanyong bak abi. Meunyoe peureulée leubeh jeulaih lom keunoe. Trép mangat jeuet keu teungku, ci neukalon mak. Meunyoe aneuk jeuet keu teungku, droe-droe neubangga. Ci neukalon, nyoe lakée meu'ah. Teungku, aneuk lôn jeuet keu peulisi, bangga. Bangga cit. Pajan bangga? Watée sôk bajée peulisi, watée buka hana bangga lé. Teungku, aneuk lôn jeuet keu teuntra, bangga. Bangga watée mat beudé. Watée hana beudé, ka tinggai saboh beudé, hana bangga lé. Teungku, aneuk lôn pegawai negeri, bangga. Bangga watée sôk bajée kuneng nyan, watée hana sôk bajée kuneng, hana bangga lé. Tapi meunyoe aneuk teuh teungku, kopiah hana rhot bak ulée, seulamanya kita bangga. Lakée meu'ah. Nyoe mangat jeuet keu teungku kupeugah lé, nak galak keu abeuet dek. Nyoe meunyoe teungku ka teukeunal. Nyoe meunyoe teungku ka hayeue. Assalamualaikum. Nyoe contoh. Assalamualaikum Teungku Junaidi. Waalaikumsalam. Kamoe dari Banda Aceh nyoe Teungku. Kiban na? Ka nyoe mulod nyoe Teungku. Nyoe Teungku jak bak kamoe tiga. Oh, gét, gét, gét. Pajan rot? Nyoe bak 12 Teungku. Ka beurangkat Teungku. Moto. Beda meunyoe Teungku hana teukeunal. Vespa. Kemah gurée. Ya, moto. Trok keudeh lakée meu'ah. Hana pajoh bu lé, geusyik payah duek i sampéng. Meunyoe na camat, camat payah duek ilée siat. Meunyoe na bupati, bupati payah duek ilée siat. Pakon? Untuk meukhanduri preh Teungku. Watée trok Teungku, silakan. Gét, gét, gét. Ulée dang, lakée meu'ah. Suak meuduek na. Ya mangat-mangat jika keunoe meunandum. Ya ulée-ulée keunoe mandum, iku-iku keudeh. Ya hana-hana teuleueng keunoe mandum. Insya Allah, keu mangat aku. Lheueh nyan geupeugah lom, keu eunteuk insya Allah. Peue nyang teulakée geubi ku? Nyoe boh u, gét. Bék lé boh u, bak-bak u gak pula keunan ku, nampak. Ka jok meunandum. Watée karab acara geuhôi. Acara selanjutnya, ceramah agama yang disampaikan oleh dai kondang kita, Teungku Junaidi Ilyas, SPdI. Wah, ami ya gede. Wah, maju nunggu pampung-pampung ni je ke Teungku. Oh, kheun keu geusyik. Kheun keu gampông. Kheun keu peulisi. Kheun keu gob. 2 jeuem habéh kheun keu gob, treun. Watée treun kheun, nyoe lakée idin lé. Gét gurée hana sapeue na habéh. Kheun keu gob, pajoh mangat, kheun keu gob, pajoh ata gob, kheun keu gob, 5 juta. Hana mangat jeuet keu Teungku. Maka lôn peugah, dek, jak beuet, dek. Nyoe uroe nyoe peureulée gurée-gurée. Nyoe kadang-kadang dek mak meunoe ku. Nyoe kayém lôn peugah-peugah. Dek mak kadang-kadang geukheun bak aneuk, "Peue ka beuet?" Ka beuet aju. Ka kalon Teungku Imum. Ateueh Teungku Imum ju kalon. Ka kalon Teungku Imum. Pat na ureueng maté na gobnyan. Ajak aju beuet dikah. Kajak aju beuet, hana kalon. Adoh manoe-manoe manyèt gob tu. Kajak sikula, na jeuet geuchik, na péng gampông. Meunan na geukheun ku. Akhé buet aneuk manyak hana galak, ijak beuet ikalon, ada teungku imum. Bicit. Ubeuet lôn sampai rayeuk lôn, teungku imum nyan hana meugantoe-gantoe. Tan sampai meuninggai baru meugantoe teungku imum nyan. Oh, hana jeuet jak. Karena iteupeue teungku imum hana sapeue buet. Teungku imum peue buet hana sapeue. Prai-prai ureueng meuninggai. Watèe na ureueng meuninggai kheun, "Alhamdulillah, meuninggai lom, ya Allah." Rhom kheun, "Alhamdulillah," kon innalillahi. Karena jaweueb bak ureueng meuninggai. Mak ayah sekalian, maka aneuk tajak jok bak beuet. Bahagia dunia akhirat. Nyoe bèk ilèe, mak, neukalon. Ijak nyoe meunyo lagèe nyoe aneuk, na bangga. Oi, kalon-kalon lé. Bèk ilèe, meunyo lagèe nyoe aneuk, na bangga. Meuseu nyoe aneuk droe, kon neukheun bak ureueng sampéng. Aduh, ke. Tingkat meunan kon takheun lé deungoe. Meunyoe nyoe meulintèe droe, kon neukheun bak gob. Atawa meunyoe nyoe na peurumoh lôn meuseu, kan teutap ipeugah, "Hai, lakoe lôn." Meunyoe dub noe lakoe tajiakui, Teungku. Meunyoe dub jéh, han tajih, Teungku. Meunyoe dub noe lakoe tajiakui, Teungku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hai, lakoe lôn nyang bang nyan. Ijak lakoe tanyoe, "Hayya 'alal falah, Allahu Akbar." Lakoe kah kon ureueng pungo sangat. Han tajiakui ulakée mak. Maka mak ngon ayah, ayo, neujak jok aneuk u dayah, lakée meu'ah. Masa depan geutanggong di Allah. Maka neupeugah di Allah lam surat Al-Mujadalah ayat 11. Bismillahirrahmanirrahim. "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Lam donya nyoe nyang geuangkée deurajat di Allah hanya dua boh ureueng golongan manusia. Soe nyang peurtama? Alladzina amanu, nyang keudua utul ilma, ureueng-ureueng nyang tem meununtut ileumé. Maka mak ngon ayah, oh, neuh abang, ayah-ayah lôn tuan sekalian, neujak jok aneuk u dayah, hana peue-peue. Bak teungku, lôn han ék lé jak sikula, bai jak u dayah keudeh. Paleng kureueng singoh watée meuninggai geutanyoe, na soe kalon-kalon. Watée meuninggai geutanyoe, na soe baca doa. Paleng kureueng singoh watée meuninggai, jeuet idong imum aneuk di ateueh jeunazah geutanyoe. Nyan paleng kureueng aneuk miet meunyoe jak u dayah. Memang teuta-eu aneuk jak u dayah, Teungku, yo, yo, ilôn meunan jeuet. Lakée meu'ah. Nyoe alah toe jak-jak beuet. Nyoe ilôn sijiôh jameun uroe raya hana woe, lakée meu'ah. Sedih di keudeh. Sampai tatanyong, "Ya Allah, kok ulôn saboh nyang geujak jok bak beuet, laén hana geujak jok lagée. Ulôn keunan aneuk droe geuh." Patah keuteumé kée jameun. Sampai meupikeran, tapi watée ka lagée nyoe Teungku, sadar bahwa tanyoe paleng geusayang. Pakon? Karena geujak jok bak jalan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe lakée meu'ah. Abi, Ku Yusri, lôn uroe nyoe ka peuet pat ceuramah. Lakée meu'ah lôn. Nak kala? Nak khe mah. Nyoe ka peuet pat ceuramah. Bunoe suboh i Lhokseumawe. Lheueh nyan bak SMK 7 bunoe, bak SMA 7 di Batu Phat. Lheueh nyan khatib Jumat i Lhokseumawe. Malam ka keunoe, singoh beungoh, poh 8 langsung beurangkat, malam singoh Nagan Raya. Neubanding ngon lakoe droe. Di rumoh tabi-tabi. Cukup hék deh. Maka mak sekalian, bah meunan aneuk jak beuet. Support aneuk kepada pengajian, support aneuk kepada dayah. Ho ngon ijak, meunyoe ilakée jak u dayah leubeh rayeuk, ilakée jak bak abi-abi nyang leubeh rayeuk, silahkan neubi ngon doa. Ngon syarat Teungku, aneuk miet tanyoe beuna agama, beuitem meununtut ileumé agama. Nyang jak-jak beuet bak dayah Sirajul Huda, ucapkan alhamdulillah. Engkau berhasil anakku, paling kurang engkau berhasil di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Neukalon nyang i luwa jinoe mak, nyoe lakée meu'ah. Nyang aneuk agam nyang i luwa. Hai, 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 hai. Duk, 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 duk. Kan deungoe tapeugah haba deungoe, deungoe plueng-plueng jih. Kayo. Duek, Neuk. Ha, memang ustaz duek. Hai. Mak, aci neukalon aneuk miet nyang hana ikot neukalon i luwa, guna tema abang-abang nyang i luwa. Nyang hana-hana jak u dayah, lakée meu'ah mak neukalon. Neukalon gaya udeb mak, HP saboh. Kon HP mahai that, HP Oppo. Meuwét-wét, meuwét-wét bak keudè gob. Saya trok bak keudè gob, nyoe jameun kupi saboh nyoe kon wifi pu. Asai ka trok bak keudè gob ka wifi, ôk hana teururok. Ureuëng ka itam, ôk kuneng. Lé meujak-jak. Lakée meu'ah, malam hana éh. Poh-poh 4 malam mantong bak keudè gob, cit kalon i luwa. Beuet tan, seumayang tan, keunong lu'ét kadang-kadang. Tu'ôt teungku, gincu jih ngon leumbeng ayah hai. Duek i luwa. Lakée meu'ah teungku. Malam hana ék, rukok hana putôh bak babah. Na honda saboh raya keunoe pop, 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 tapi kébot ka itreun teungku. Lakée meu'ah teungku, cit kalon teungku i luwa. Malam hana éh, uroe teungeut. Beudôh éh. Beungéh lé keu mak. Cit kalon mak. Neucok neujak jok keudeh u dayah. Neucok neujak jok keudeh bak peundidikan. Pakon? Paleng kureueng ituri droe teungku. Bék sampai teungoh maté, droe-droe hana ituri. Maka jawabannya pesantren. Hai tanyoe kadang-kadang tamong dayah nyoe remeh teungku. Nyoe lakée meu'ah. Nyang ka jak aju u dayah, peue jeuet keu enteuk. Mak, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Ilôn bak lôn jak-jak dakwah di moto-moto ka droe. Di moto-moto ka droe. Bak jak-jak dakwah, lakée meu'ah. Ada pikir rendah kamoe, mak. Nyan sikalon aneuk dayah, keunoe kalon aneuk dayah. Pulang sôk ija krông, dah hamé kalon aju. Keu lom, nyang kolor kan. Trok keunan tingat geuh. Remeh keu aneuk dayah. Hai, nyang hana-hana galak keu dayah, nyang hana-hana galak keu teungku, nyang hana-hana galak keu aneuk dayah, nyan singoh watée maté ma teuh, watée maté ayah, bék teungku lôn. Nyan bék bak teungku teumanoe, awak dosmir neuhôi. Nyang keu teungku hana galak, keu ureuëng dayah hana galak, keu dayah hana galak, keu pimpinan dayah hana galak. Tapi singoh watée maté ma teuh, watée maté ayah. Abu Imum. Abu Imum. Poh 4 malam godong. Ora. Abu Imum. Maklum Abu Imum. Maklum Abu Imum. Pakon, Mak? Maté. Maté mai. Untông hana geukheun Abu Imum watée maté ma ka turi kée keunoe. Tapi Teungku Imum hana geupiléh-piléh pareuk, geujak teutap bak aneuk nyan. Nyan barô peureulée keu teungku nyoe. Nyan lam gampông gadôh kheun keu teungku. Karena jadi teungku ni serba salah. Jeuet keu teungku serba salah, lakée meu'ah. Gasien ikheun, ha, ka jak aju beuet lagée gobnyan gasien. Kaya bacut ikheun cit. Eh, teungku ka meugaya, ka ék moto hana mampu pih. Hana peugah nyoe teungku. Teungku hana aneuk miet kheun, ha, keu bak baca doa nyoe, doa nyoe, doa jih ma aneuk tan. Watée le aneuk pih kheun, eh, hantom sôk kolor. Macam ikheun keu teungku. Pokok jih nyang paih hana sabai teungku. Nyan tameudoa, mak, teungku nyoe iyup ulama bacut, mak. Ulama nyan warasatul anbiya, waréh para nabi. Memang hana geuwaréh seucara peulaén, tapi Nabi geuwaréh bak ulama nyoe adalah ileumé-ileumé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka geukheun, "Al ulama warasatul anbiya." Brok jeuet teungku nyan. Galak teungku nyan, karena meunoe teungku. Teungku bak dayah kan beda-beda. Na nyang keujam, na nyang model teungku bunoe lôn kalon watée geuhôi teungku nyan prok-prok jaroe di aneuk miet. Nyan berarti teungku nyan geuakai. Teungku nyan geuakai hana tegur-tegur sapeue pih. Jak-jak meudeungoe nyan. Hana peugah-peugah sapeue, aneuk miet meurukok-meurukok aju. Tapi bak dayah teungku, na teungku-teungku keujam. Watée kalon aneuk miet meurukok, hai! Bagi. Keujam, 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 keujam. Geukalon aneuk inong, hi, hi, hi. Rek, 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 rek. Ka alhamdulillah, kah adik-adik inong na bak dayah. Ka kalon meunyo hana bak dayah, adik. Lakée meu'ah, adik. Ka kalon kah meunyo hana bak dayah. Seupôt ka meudieng-dieng, pam pok moto lé. Mam lam parik gob lé. Neu mak nyang inong-inong nyoe hana-hana jak bak dayah. Asai ka seupôt mak jih ka keunong bajée mirah. Rok mirah. Jilbab mirah, lipstik mirah, ipatu mirah, honda mirah. Watée khieng ka koi go mirah. Muka putéh keudéh, watèe meusilak takue pam, itam, watèe deuh jaroe itam, keu nyan buet-buet, HP saboh, "Di mana?" "Iya, di sini." "Eh, tinggal di mana?" "Meunasah Reudeup." Empat tacok takipak lalu keudéh. Nyan watèe peugah haba pura-pura han jeuet basa Aceh lé, iya. Meunasah Reudeup tinggal. Di mana nyan Meunasah Reudeup? Iya, jalan itu Brigif. Terus lang-blang itu. Terus lang-blang deh. Keu meu'ah, mak. Le takalon. Maka uroe nyoe muncul, mak, aneuk-aneuk dara tanyoe nyang hana malèe. Lakèe meu'ah, hana malèe aneuk dara jinoe. Hana jak beuet, hana jiteupeue agama. Cok HP saboh peuduek live TikTok. Oke. Oke, oke. Nah, nauzubillah, summa nauzubillah. Maka tameulakèe bak Allah, adik-adik, jak beuet beusungguh-sungguh. Insya Allah, kalaupun kamu besok tidak bisa menjadi penceramah, kamu tak bisa menjadi orang hebat, paling kurang kamu besok adalah bisa menjadi permata dunia, yaitu al-mar'atus sholihah, ureueng inong nyang soleh. Dan insya Allah nyang soleh-soleh nyoe teuk, nyang inong-inong nyang gèt-gèt nyoe akan meurumpok ngon lakoe-lakoe soleh. Bak dayah kon ka gatai. Oke, meulikot nyan. Mata raya-raya sui. Ka lheueh nam pajoh mik jih. Mak ayah sekalian, nyoe mak malam nyoe hana treb lôn tuan peugah haba mak, karena meunoe, ka biasa-biasa neudeungoe. Nyoe malam nyoe mak ngon ayah tapeugah masalah Muharram bacut. Karena nyoe acara-acara nyoe acara Muharram, adik-adik. Nyoe hana treb tapeugah haba, tameudoa bak Allah Subhanahu Wa Taala, acara beugöt tanyoe beulancar. Nyoe mak teungoh neuduek lam taman, hana kalon, ayah neukalon. Nyoe pura-pura taman syurga, pat bidadari. Nyoe muda balia, muda balia. Ha, nyoe kalon, meunyoe jeuet muda balia, hanco teuh. Nyoe lakèe meu'ah. Ha, bidadari, bidadari jih neukalon. Ha, kan? Dari krueng irigasi. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe. Nyoe taduek lam taman syurga. Teumpat beuet, majlis beuet, majlis ileumèe, majlis zikir, masjid, nyan meurupakan taman syurga Allah. Tameudoa bak Allah. Man nyang i luwa-luwa teungku, i luwa taman. Biar na peue, nyang penting toe-toe ngon taman. Meunyoe tateumèe duek inoe, insya Allah tameudoa bak Allah singoh uroe akhirat. Karena meunoe mak, sigoe-goe neujak u dayah neuduek aju. Dan nimiet tanyoe tiep uroe jak u dayah. Karena tanyoe ureueng syik meunoe. Hana aqua saboh. Panitia, aqua. Aqua lôn, Pak Syik, kureh. Abu, aqua lôn mantong. Ata lôn. Gèt pipet tu. Keu meunan tajak toe-toe gampông. Taneuk peubeungèh droe tabi. Nyoe tajak bak gob, alah, ipeuduek mantong, nyoe tajak bak gob, mak, ipeuduek mantong, ateueh kasô peulaminan, mak. Lakèe meu'ah. Nyoe, nyoe tajak bak gob, ilôn ka lheueh, mak. Tapi nyang kutem duek lé cit. Ka lheueh peugah keu bak droen. Jak u Nagan Raya. Nagan Raya nyoe lakèe meu'ah. Pajoh bu lagèe linto, lakèe meu'ah. Bak duek pajoh bu ipeugöt peulamin u Nagan Raya, igob beda adat. Duek ateueh peulamin, duek ateueh kasô nyan Teungku Yusri. Ka lheueh-ka lheueh geujak. Duek inan. Ilôn han kutem jak lé. Han kutem duek lé lagèe nyan. Pakon beungèh peurumoh. Karena na ureueng lakèe poto. Ha. Lhèe uroe lheueh nyan ikalon di peurumoh lôn, tok-tok pintoe kuwoe. Assalamualaikum, salam. Buka pintoe iklik. Nyang pakon ka klik? Kalon soe nyan. Ha, ipike ayah tuan barô, beungèh hai. Hana iteupeue idéh adat lagèe nyan. Meunyoe idéh mak sambot, inoe hana, keu udah manggroe baju. Ha, duek ju na. Hai bak droe dinoe. Meusoe jak tueng dah idéh. Honda-honda, nyan can-can gadôh honda droe ku nyan. Maka cukup parah, meunyoe tingkat silop teungku gadôh ka biasa, nyoe honda teungku gadôh singoh. Itamong koran, teungku penceramah kehilangan kereta, hancur droe. Mak ayah sekalian, tapi hana peue, nyoe memang dayah lôn, mak. Dayah tanyoe, dayah Abi, dayah tanyoe, dayah tanyoe bersama. Dayah tanyoe ka hana tajak beuet inoe, paléng kureueng galak keu dayah. Singoh ka hana geutamong syeuruga gara-gara tajak beuet, paléng kureueng tamong syeuruga gara-gara pernah tadeungoe dakwah. Mak, neupatéh malam nyoe tatamong syeuruga? Nyan, meuron hana yakin. Hana yakin tamong syeuruga. Hai mak, Abi insya Allah, mak. Teungku Yusri insya Allah. Teungku Boy insya Allah, Teungku Imum insya Allah. Teungku Geuchik hom. Pokok jih meunoe. Teungku Junaidi insya Allah. Meunyoe dup-dup lôn dum ho ka kuat dakwah mat, han tamong syeuruga. Oke, mah. Tapi hana that yakin Teungku Yusri. Ureuëng dakwah nyoe hana that yakin tamong syeuruga. Oke, mah Teungku Yusri. Kana nam plôh. Nyang ku, nyan ban peugah meunoe. Geukheun di Allah, "Junaidi Ilyas masuk surga." Geuhôi lôn. Ilôn han mungken tamong keudroe. "Junaidi, droen tamong syeuruga Junaidi, soe lom peureulée tamong syeuruga Junaidi?" Lôn peugah, "Ya Allah, mak lôn, ayah lôn, ya Allah. Ayah tuan lôn, mak tuan lôn, ya Allah, peurumoh lôn, abang-abang lôn, akak-akak lôn, ya Allah, keluarga-keluarga lôn, ya Allah. Soe lom Junaidi nyang pernah-pernah deungoe dakwah lôn? Soe nyan? Ureuëng mintang meulasar deueb, ya Allah. Bak dayah Sirajul Huda." Oh meunan, hôi. Hôi Teungku. Ureuëng meulasar deueb nyang na deungoe dakwah bak Sirajul Huda tamong syeuruga kana geulakée lé Teungku Junaidi. Wah, buya gede. Wah, tamong, Geuchik paléng sibuk. Oh, tamong, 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 tamong. Tamong, tamong, tamong. Padahai hana geujak. Tamong, tamong, tamong. Bagah-bagah, nyoe gampông nyoe, gampông nyoe, tamong, tamong, bagah-bagah, ju bagah-bagah. Bèk na tinggai, bèk na tinggai, bèk na tinggai. Tamong, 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 tamong. Buam, tamong. Ka habéh tamong meunan dum, watée nak tamong Geuchik, kheun lé malaikat, "Stop." Kheun lé Geuchik, "Ilôn pih na roh tamong." Ka beureh, masalah beuet na tamong, tapi nyoe masalah péng gampông hana jeulaih lom. Ngon keuh na dah na tamong kueh. Hai, bèk peugah-peugah watée kutar, mati gen tu. Mak ayah sekalian yang dipeumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Hai, oh ni, ka jeuet tameulai dakwah. Ka sijeuem hari hana terasa, na terasa. Droe hana terasa, kok karab meuninggai geuh nyoe. Mak, itanyoe nyoe lam buleuen Muharram adalah buleuen pertama dalam kalender Hijriah atau kalender ureuëng, itanyoe uroe nyoe tapakèk dua boh buleuen. Na nyang tapakèk thon Masehi, Januari, Februari, na tapakèk tahun baru Islam. Itanyoe uroe nyoe nyoe kalender Islam. Meunyoe awaknyan hom pat teuh ikalon kalender, itanyoe takalon kalender tanyoe bak aneuëk buleuen. Maka na buleuen treun, na buleuen ék itanyoe. Ureuëng jak u blang kalon aneuëk buleuen, ureuëng jak u laôt kalon aneuëk buleuen, ureuëng jak keumawe kalon aneuëk buleuen, ureuëng-ureuëng jak keumawe kalon aneuëk buleuen, peunikah aneuëk miet kalon aneuëk buleuen. Maka itanyoe pat teuh takalon bak buleuen nyang na di langét geuboh nan ngon buleuen Hijriah. Dari awal daripada bulan Hijriah adalah dinamakan dengan bulan Muharram. Teungku, pakon buleuen Muharram lagée nyoe? Nyoe payah tateupeue adék-adék. Nyoe lakée meu'ah. Dek, hai dek, itanyoe bék tapeugadôh atra droe. Uroe nyoe di Aceh cukup le ka gadôh-gadôh atra droe, adék. Cara berpakaian atra gob, makanan atra gob. Nyan KFC, Kentucky, nyang laén-laén sebagainya, nyan atra gob, adék. Itanyoe cit atra droe, kuah pliek, kuah leumak, asam keueung, nyan atra droe, Teungku. Nyoe lakée meu'ah. Itanyoe uroe nyoe hana galak lé pakai atra droe, galak that pakai atra gob. Uroe nyoe Teungku HP nyan atra gob. Man hanjeuet tapakai HP Teungku, pakai HP. Tapi jangan sampai kita menjadi kecanduan gara-gara HP. Silakan pakai HP. Tapi uroe nyoe taböh laén-laén. Aneuk miet hana lé mé-mé. Keu kalau lôn peugah jameun-jameun. Watèe ubit-ubit kamoe, lôn ka tuha deh, 44 thon umu. Watèe ubit-ubit kamoe, cit tanyong bak-bak likot nyan, nyang lanting-lanting lôn. I kamoe asai woe sikula jak manoe bak irigasi. Nyan luweue hana sôk. Nyan lakèe meu'ah nyoe. Jak manoe bak irigasi, hana malèe pih. Hai lôn glah 4 SD mantong sôk luweue SD beukah punggong ku. Ku malèe di jameun hana malèe-malèe, hana kamera jameun ku. Tajak aju beukah-beukah punggong nang nyang kolor cit hana. Ikheun deungon, "Oh, boh panah ka masak." Tak padah ni, ada masak boh panah roh ku. Nyang meunyoe meu'en aneuk kelereng jameun, kok le aneuk kelereng. Bom lé keunoe aneuk kelereng droe. Ka klik lé. Peugah bak ayah pakon. Keunong. Nah, ni kalon. Aneuk inong jameun hana ya ubu-ubu nyang meu'en-meu'en HP nyan. Aneuk-aneuk SD, SMP mantong meu'en karet. Rok enoh. Awaknyan meu'en, awak kamoe nonton. Cukôp mangat udép jameun. Woe sikula jak teumimba, jak peugöt beudé syok ngon boh teumeureueng. Meugeutah lé bajèe, keunong wie geulinyueng lé. Cukôp mangat. Watèe seupôt meu'en bola, patah meu'en bola, yum lasah bola pu bola atong, meunyoe keunong bak tampôk meuninggai aki ku. Nyang gohlom sipak bola aneuk bui lom, nyang gohlom nyang rek-rek ucu abang-abang lom meu'en galak. Nyang bajèe hana sôk nyan. Puok, oh, keunong. Nyang meunyoe meu'en kasti, di bola kasti ka itam lagèe manyak bui ku. Watèe keunong bola kasti sigoe, oh. Oh. Hana pat peugah haba. Jinoe hana lé takalon. Gadoh bak keudè. Jameun cukôp mangat udép. Dapot bak geulima gob. Toh ék icong bak geulima. Ilôn teuingat nyan. Toh iék bak jalan. Peugöt nan lom. Nedi. Moh. Trok bak ayat nyan ku jameun dia. Jinoe hana lé Teungku. Duek bak keudè banyak. Pam lé teungeut bak keudè gob inan. Gadôh lé beurambot gob. Jameun hana kamoe jak keunoe jak keudeh. Kok sehat-sehat jameun ku. Malam jak beuet. Lakèe meu'ah Teungku. Sibok-sibok that kamoe jameun, hék-hék that kamoe jameun, geutot suloh di ayah, geutot suloh di mak, jak beuet. Lampu hana. Pakèk suloh, ikheun deungon hantu plueng lé ramé-ramé. Hantu kon Kak Lamah. Oh, pike hantu rupa jih Kak Lamah. Tapi cukôp mangat. Bak rumoh beuet Teungku hana lom lagèe nyoe jameun. Kamoe cukôp mangat jak beuet ngon panyöt jih. Wah, kurang kabeh lampu ka maté. Sadaqallahul azim. Geupoh biasa. Jameun geupoh bak beuet kok bangga. Ngawi kita kan. Prei, prei. Hana jak peugah-peugah bak ayah. Nyoe dah peugah, takak lom di ayah. Peugah bak ureueng chik. Aci ayah kalon, ka buka bajèe. Empat upah. Ban tabuka bajèe, takak teuketuk, bupoi, takak. Wow. Nyan minah, meunyoe jinoe ci, Abi Yusri, Ku Boy, ci poh aneuk miet jinoe. Ci poh aneuk miet jinoe, prap, takak aneuk miet sigoe, puam keunoe. Iwoe ju rumoh. Kheun mak, pakon? Ku Yusri. Pakon Ku Yusri? Poh lôn. Mayang, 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 mayang. Ini mana mayang? Ikut nyan, yang gede pun. Ka beungèh mak Ku Yusri. Imak keuneuk jak hana mangat, geuhôi ayah. Ayah teungoh geuduek keudè kupi. Ayah! Oi! Nyan cara ayah meubrimob sangat. Di ayah yo kinong woe ju. Pakon, neukalon aneuk nyoe, pura-pura na, neukalon, limpeuet bak aki. Soe poh? Ku Yusri. Pokok jih singoh neujak u dayah, neujak peugah bak Ku Yusri dia. Ka beurangkat. Keuneuk tamah ngon dijeuet. Hantom tamong cirek. Payah dong i luwa. Ku Yusri teungoh inong. Nyai luwa. Ku Yusri meugeudeungoe dah. Nasihat ka geuwoe. Kiban, ka lheueh neupeugah. Ka lheueh peugah. Pan dong, luwa pageue. Nang Ku Yusri. Oh, manoe debu. Teungoh geujak mak, nyan ban jinoe. Hanjeuet tacukée aneuk. Jinoe meunoe mak, aneuk teubatat. Tacok saboh honda, honda reuloh Teungku nyoe hana udeb, jih hana udeb, taba honda bak bengkel. Watèe ipeugöt i bengkel, kadang-kadang ikhok ngon palè, kadang-kadang ilas nunggu pakon, nak göt honda. Aneuk teubrok meunyoe peureulèe beugöt, geupoh di gurèe hai adoe, nyan ibarat singoh geupoh di malaikat, singoh geutanyoe hana keunong lé poh bak malaikat. Geupoh di gurèe kok seunang. Lôn mak lakèe meu'ah mak, bibi nyoe, pipi nyoe mak, mieng nyoe mak, meunyoe jeuet lôn peugah mak lakèe meu'ah. Kok le keunong poh, lakèe meu'ah. Dah na yo. Nyoe aki mak sampoe uroe nyoe mantong mak, itam-itam bak aki lôn. Nyoe ngawe 10 goe keunong poh. Watèe Jawa. Nyan meunoe. Ngawe poh. Loh na dendam. Ingat peugah. Ha, ipoh prum, prum, prum ipoh. Sampoe watèe lôn woe mak, watèe lôn buka luweue lôn manoe kheun mak pakon. Ipoh Jawa mak. Teunang dan tapoh lom awak nyan inoe. Ipoh nyoe hana beungèh pakon, karena nyan pendidikan. Aneuk bah meunan geuh, hana geupoh di gurèe sampoe maté-maté. Geupoh paleng-paleng bacut. Nyan inong, ya ada aki siblah lang. Ka klik woe rumoh nyang ngambeuet. Ka cok honda mirah nyan. Ka empok inan. Nyang geupoh jih nyang maté jeuet. Mak ayah sekalian nyang peumulia di Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Ka, geutanyoe na buleuen rot, buleuen Muharram, bèk tacok atra gob. Tapi nyoe uroe nyoe meunoe mak. Watèe ka Desember, 31 Desember untuk gantoe tahun menjadi Januari, oh macam model mak. Na nyang jak u Lhokseumawe. Oh, na nyang teuk marcon. Ha, neukalon kok bangai teukeujot. Na nyang teuk marcon macam model nyoe untuk merayakan tahun baru. Meunyoe hinan pai sampoe nyan hana teuk marcon budé. Psiu, psiu. Teuk budé niku. Mak, Ketika trok watée droe tahun baru Islam, kita lupa kepada tahun baru Islam. Padahai Muharram, Jumadil Ula, Rabiul Awal, Safar, Ramadan, Sya'ban dan lain-lain merupakan tahun daripada tahun Hijriah, nyan atra ureuëng Islam. Geutanyoe dek, ingat kata Nabi, ingat peringatan dari Rasulullah, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Barang siapa yang menyerupai sebuah kaum, maka dia termasuk daripada kaum tersebut. Maka geutanyoe mulai malam nyoe, cok atra droe, peutimang atra droe, böh atra gob, bék galak that atra gob, karena awak kafé hana beutôi-beutôi rela kepada ureuëng Islam. "Walan tardha ankal yahuda walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Yahudi, Nasrani lakée meu'ah abang. Yahudi, Nasrani sampoe uroe nyoe hana galak kepada tanyoe ureuëng Islam. Bacut-bacut ipoh geutanyoe ngon cara-cara yang lain-lain sebagainya. Hana galak keu ureuëng Islam, maka geutanyoe tapeukong droe teuh. Geutanyoe tabi seumangat droe. Geutanyoe tameurunoe. Maka kiban nak gét, kalau lôn peugah panyang lebar, lakée meu'ah. Adoe-adoe, lhée boh kah beuna adoe, meunyoe peureulée kah sukses singoh dunia akhirat. Yang pertama, kah beuna sahihul akidah, akidah beupah. Ilmu tauhid beugét. Lam dada sebagai pondasi keimanan beupah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Jangan pernah tergoyahkan dalam kehidupanmu. Apapun yang terjadi, Allah sebagai tujuan. Apapun yang terjadi, jadikan Allah sebagai sandaran hidup. Asyhadu an la ilaha illallah, kalimah thayyibah, la ilaha illallah, bék pri lam badan. Itu yang pertama. Yang kedua, meunyoe peureulée beusukses, setelah kuat akidah, yang kedua, sihhatul jismi, badan beusehat. Oke, mak. Maka uroe nyoe adik-adik nyang jak-jak beuet, abang-abang nyang di luwa, taanggap lôn abang. Oh, abang-abang nyang di luwa, taanggap lôn abang. Nyang leubeh tuha, taanggap lôn adoe. Oke, mak, peugah bak droe. Ilôn ka jiôh kuyang. Hana hebat. Uroe nyoe teukalon sakét badan aneuk-aneuk muda. Muda-muda ka keunong peunyakét, muda-muda ka keunong narkoba, muda-muda ka keunong ganja, muda-muda ka keunong sabé, lakée meu'ah. Hana sehat lé. Batén hana sehat, badan hana sehat. Neukalon nyang keunong-keunong sabé, jak bak jalan khém. Teungku, inong teungku meunyoe kumita sabé kaya, kupeue kaya ka adoe, ma kuliah nyoe. Aci ka jaweueb dah. Kaya teungku, peugah lôn na rumoh i Malaya, lôn na rumoh i Batam, ilôn hideh na kumeukat macam oleh, tapi kiban teungku ilet di peulisi. Watée mak teusakét, sampai mak teumati hanjeuet tawoe, kupeue kaya that. Oke, mak. Maka adoe beusehat badan. Beusehat badan. Maka meulasar deuk meunyoe jeuet, ho. Nyoe sampaikan siat. Uroe jih meulasar deuk na lapangan bola, peugét lapangan bola lé. Lapangan bulu tangkis beuna meulasar deuk. Lapangan voli beuna, aneuk miet beuna grop-grop, beu teubiet reuôh bacut. Nyoe hana sapeue na pih. Dari uroe keu malam, malam keu uroe duek bak keudè kupi, lakée meu'ah. Reuôh hana teubiet meusaboh. Beuna lapangan-lapangan teumpat olahraga aneuk miet. Cok péng-péng gampông peugét beu lapangan-lapangan. Jameun na bola, gadoh lapangan bola, malam ka teungeut ka hék. Nyoe hana lé, hana hék, hana teungeut-teungeut. Sihatul jismi. Nyang keulhèe, meunyoe peureulèe beusukses, ha? Husnul khuluqi, akhlak beugét. Akidah ka keu, badan ka sehat, akhlak ka gét, insya Allah geutanyoe ho ngon tajak, pat ngon taduek, insya Allah menjadi orang-orang yang didambakan. Karena manusia terbagi peuet, na manusia wajib, na manusia sunat, na manusia makruh, na manusia hareuem. Manusia wajib, trok tanyoe galak gob. Manusia sunat, trok tanyoe biasa gob. Manusia makruh, trok tanyoe agak kureueng galak gob. Manusia hareuem, imeunoe tanyoe maté bagah-bagah. Maka tanyoe paleng kureueng ka hana jeuet manusia wajib, paleng kureueng beujeuet keu manusia sunat. Bèk sampai geutanyoe lam gampông jeuet keu sampah masyarakat, lam gampông jeuet keu haba gob, lam gampông iteu'oh-teu'oh ureueng syik dalam gampông, malèe ngon Allah Subhanahu wa Taala. Ka, maka tanyoe kiban Teungku, cok atra droe, pinah atra gob. Teungku, wan, pajan phon Teungku geupeugét thon Hijriah nyan Teungku? Thon Hijriah phon geupeugét watèe masa Khalifah Umar ibnu, Khalifah na peuet jiseubut. Nyang peurtama Abu Ba, nyang keudua Umar ibnu Kha, nyang keulhèe Utsman ibnu A, nyang keupeuet Ali bin Abi Tha. Meunoe ceurita nyoe. Watèe nyan trok surat siôn dari awak Yahudi, dari awak kafir, ha, dari kerajaan lain. Watèe trok surat Teungku geubaca di Umar. Watèe Umar geuneuk balah surat Teungku teukeujot. Nyoe kiban tabalah surat nyoe? Awaknyan na ipeugét tanggai ateueh, nyoe hana tanggai. Kiban cara nyoe nak na tanggai? Mufakat teuk watèe Umar ibnu Khattab dan sahabat-sahabat. Nyoe tapeugét tanggai jeuet? Jeuet. Pajan phon tacok? Hom. Kiban cara jeuet hom? Ka nyang penting tapeugah ilée. Han jeuet, nyoe payah na pajan phon tacok. Na nyang kheun sahabat, watée lahé Nabi. Kheun sahabat laén hana cocok. Wafeuet Nabi, peugah hana cocok. Akhé buet cok saboh keusimpulan, tanggai phon lam Islam geucok hijrahnya Nabi Muhammad dari kota Mekah ke kota Madinah karena menandakan kebangkitan daripada ureuëng Islam. Jadi ureuëng Islam bangkit. Jadi ureuëng Islam bangkit pun dari hijrah Nabi dari kota Mekah ke kota Madinah. Teungku, tahu saya. Pakon Nabi hijrah saboh nanggroe? Nabi geutinggai tanoh Iye, tapi hijrah kota Madinah karena di kota Mekah hana lé aman. Pakon? Ureuëng Islam ipon, kan Islam. Kan Islam. Disiksa macam-macam. Nabi oleh dalam sedih, "Ya Allah, kok nyang baru-baru dalam Islam mengucapkan dua kalimat syahadat, nyoe kau tinggai, ya Allah. Gimana, ya Allah? Ya Allah, gimana cara, ya Allah? Awaknyan beutôi-beutôi beungéh kepada kamoe, ya Allah. Até kamoe peugah tentang tauhid, kamoe peugah tentang hana berhala, kamoe ipoh, ya Allah." Beutôi, ya Allah. Hai Muhammad, hijrahlah engkau. Nabi Muhammad lagée ma? Sebelum hijrah ke kota Madinah atau Yasrib pada masa lalu, Nabi Muhammad ka lheueh hijrah-hijrah. Termasuk Nabi Muhammad sudah pernah hijrah ke kota Taif. Ya, kota Taif, uroe nyoe lagée ma. Ayah-ayah lôn, mak-mak lôn, doa Allah. Meunyoe meurumpok jak ke kota Mekah Madinah, meurumpok jak ke kota Taif. Nyan jak bak buleuen-buleuen 12 meukeue. Bak buleuen 11, buleuen 12. Pakon Teungku? Buleuen 11, buleuen 12, buleuen 1. Pakon hana jak Teungku? Nyan treun salju. Kota Taif, kota yang pernah geuusé Nabi. Tapi uroe nyoe mak, kota Taif penghasil minyak wangi terbesar di Jazirah Arab. Lôn jak baru. Saya tahu luar. Ya, mak, meunyoe neujak umrah, neulakée jak u kota Taif, ya, tak payah bayar lom. Putra indah dan Teungku, indah Teungku nanggroe. Padahai nanggroe nyan pernah geuusé Nabi. Nanggroe nyang pernah geuusé Nabi karena doa Nabi Teungku geuseulamat lé Allah uroe nyoe. Nabi watée trok u nanggroe Taif Teungku ijuk ngon batée. Aningan juga kami, ayam tu bayar utang. Na nyang jeuet ngon watée, sampai Nabi bri darah. Watée keuneuk rhot darah Nabi bak bumoe Teungku, geucok sayeuep malaikat geukheun darah Nabi. Rhot darah nyang sayeuep malaikat Jibril. Geukheun Nabi Muhammad keu malaikat Jibril, "Ya Jibril, pakon gata kheun darah lôn Jibril?" Geukheun malaikat Jibril, "Hai Muhammad, seandainya darah nyang mulia nyoe rhot u bumoe Muhammad, hanco mandum Muhammad." Nyan ban bukan. Geuduek Nabi ateueh ileue sibak kayée. Neukheun lé Jibril, "Muhammad, tameudoa bak Allah. Nyan masyarakat Taif nyan ka jiéjek gata, ka jihom gata, jihina gata, direndahkan gata, gata keukeuseh Allah. Tameudoa bak Allah. Uroe nyoe tameudoa, jinoe. Nyoe tameudoa dua boh gunong nyan, dua boh gunong nyan putôh peurumpok droe nyan." Buka doa Nabi Muhammad, "Ya Allah, bék neubi azeub keu ureuëng Taif, ya Allah. Ureuëng nyan jihom lôn, jipeulaku lôn lagée nyoe, karena ureuëng nyan gohlom beriman kepada Allah dan gohlom jipatéh lôn sebagai Rasul." Maka sampai uroe nyoe geumulia kota Taif nyan. Tengok ya, tu, tengok ya, tu. Memang. Itu nak kepada balik tu. Nak kepada balik lagi tu. Itu lagi memang. Ni lagi tu. Memang tu. Yang ini mungkin dia lagi tu. Dia pun mampu ya. Oh, dia pun. Oh. Wah, betul. Wah, benar. Ni. Roh dalam. Ujak balik aja dia. Jadi, ureuëng masa hidup nyan, tengok bro tu. Ayo, bukan bukan awaknyan. Pak marah opreh, ucok orang yang buang awaknyan dia. Kata malaikat Jibril, "Silakan." Nah, jadi kata iman, Nabi Muhammad kan, berdoa lah buka kepada. Maka orang yang dulu, kota yang paling indah, kota yang paling indah, dia kata, adalah kota indah. Maka berdoa, mereka dia umrah ni. Oi, amin. Allah berkata dalam suci Mekah Madinah. Nah, insya-Allah. Itu tak ada. Begitu aja. Belum. Apa sih, Pak? Tapi tak fikir. Kayaknya mulai menang lagi. Kayak mana? Mulai menang. Kalau dia tak ada yang tahu, kalau dia sakit, sebab belum dia nampak. Ada yang belum. Mereka kan sakit, tak ada yang belum. Itu dia belum apa, 6 bulan dia. 6 bulan dia. Oke, dia dah ada tahu. kon tuha, kana ada banyak tahu. Ah, ujong-ujong blang, nah. Mula. Rekreasi. Ayo, ujong. Bang, kita tahu, eh. Hah? Belum pulang. Kadang-kadang kita HP, HP, HP. Kuat mah? Benarnya kan lé mirah. Ucok bah keunoe. Ucok bah keunoe. Neuseuweuet dulu. Ubah HP mantong. Ata-ata nyan. Neuseuweuet, neuseuweuet, ya. Talo, ya, neuseuweuet. Neupat suet, ya. Bah HP, ya. Bah HP suet, neuseuweuet, neubah keunoe. Ata-ata nyan bau. Gogo nyan bau. Tinggal buah pakai satu. Tinggal lé, mati pakai. Modal itu. Nyang ban woe malam-malam murit-murit. Ayah woe, bapa, ayah na gantung ni, bapa, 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 bapa. Ayah na gantung ni, bapa, bapa, bapa. Tinoh, na aneuk preh ayah lom. Na aneuk preh ayah lom. Hana preh baka sapu dan puo, peue nyang preh hari. Aduh, mana ada aku nyan, dia nyan tersenyum. Bukan dulu dia ngomong. Maka hana sayang dia. Mak, dia mak. Mak, sama Allah berumpok dia bukan musuh. Nabi Muhammad mak macam dia. Na nyang ipulok karong mak. Kui kheun. Bareh mak. Ipulok dalam dia Nabi. Ngon bah, ai. Ai. Ngon bah. Tahu lah dia. Oh ya Allah. Hah? Pergilah kita ke kota Yasrib. Padahai masanya kota Yasrib, kota penyakit. Kota Yasrib, kota Yasrib yang penyakit. Tapi Nabi Muhammad Betul dulu, ah. Penuh, ah. Menuju kepada kota Yasrib, kota Madinah. Mak ya sekalian yang dimuliakan Allah. Maka Nabi ajak Abu Bakar. Abu Bakar, Abu Bakar, ayah tuan. Abu Bakar, wahai Rasulullah, nyoe, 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 ya, hijrah di malam. Perintah daripada Allah. Gét. Ya Rasulullah, nyoe sabar, ya Rasulullah, nyoe, nyoe, ya Rasulullah. Dua kali ya Rasulullah, nyoe. Ali ya, Ali ya, Ali bagi. Jih, hana beutôi. Mak ya sekalian. Nabi Muhammad bersiap-siap dengan Abu Bakar Siddiq. Malam melewati poh 2, malam melewati poh. Atur, atur. Satu. Awak kafé mak kai hika daripada rumoh. Karena awak-awak kafé dari kabilah-kabilah nyang raya-raya boh sapai. Awak kafé nyang dari kabilah-kabilah nyang raya-raya boh sapai. Nyang tadi sapai menuju kabilah Roma untuk poh daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bèk sampai Nabi Muhammad rukok daripada hijrah. Abu Bakar ka geuduek di rumoh. Kiban setelah teubiet, Nabi Muhammad geucok anoe, geubaca doa, geusiram ateueh awak-awak kafé nyan mak. Maka insya Allah, maka Allah, awak kafé nyan teungoh mandum, Nabi Muhammad bersama Abu Bakar menuju kepada sebuah gua yang uroe nyoe sangat terkenal, yaitu Gua Sur, tempat bersembunyi Nabi Muhammad 3 hari 3 malam. Berarti mak. Jak Nabi keunan. Watèe beuleu awak kafé nyoe rumoh mak. Gumanoe. Kagak nampu. Nama sakit. Watèe gumanoe itu dibeuleu awak kafé. Rumah kamu lah, kan dia lah. Oh, tu ya, kan dia lah. Oke, Pak Mal. Ayo, oke, nah, dia tahu, dia mampu. Dia sahabat ni, nak, nak, oke, no. Baik, kalau dalam Mantong na ureueng éh, ateueh kasô Nabi. Oh mak, Nabi hana jak ho lom, pam keunan ureueng éh. Hana jeuet peue nyang éh nyan Ali bin Abi Thalib. Meulingka, na mak udeb. Memang udeb. Tak tahu, oke. Apa dah? Oke. Apa ni? Wai dua ijam, wah, Ali bin Abi Thalib. Kah kan? Mama, kenapa ya? Bang dia kan? Bang mama dia. Oh, bang, apa ni? Ya, apa, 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 ni? Ai, tak ada orang lagi. Baik ni, awaknya dari apa, dari tempat di rumah buah tu. Rupa jih, mulai dari cita-cita, ini bak buahnya, langsung Nabi tamong dalam ngon Abu Bakar, Langsung trok dua boh binatang. Yang pertama Spiderman, yang kedua trok binatang peti. Spiderman juga dihukum. Ayo, Spiderman. Nah, kayak nongkrong gini. Mana lalu? Kan, mampu lawan. Tiba-tiba tu binatang peti itu juga hukum maka Abi, Abi ada memang. Dia jadi awak ada. Karena awak Arab khususnya binatang peti, binatang peti termasuk binatang yang jaga, nah. Dan dia kan dari binatang peti. Lari. Mak, awak Arab tu, kemah, ureueng Arab hantai pajoh binatang peti. Awak Arab hantai karu binatang peti. Nyang karu binatang peti tu awak Aceh. Ada apa lagi awak Aceh nyoe? Ya, awak Aceh tu pura-pura ini pun. Wah. Ya, Bu. Ini dia pun. Wah. Kata awak Aceh nyang beutôi binatang peti. Nyoe ureueng Arab hana binatang peti. Cukup le binatang peti. Binatang nyang jaga Nabi watèe lam gua, gua Thur. Iya, awak Mesir kan. Gila roh nyan. Idong. Watèe idong ikeu buha tu, buha meuyue ngon. Abu Bakar lagi jak, buha meuyue ngon. Abu Bakar ngon Nabi Muhammad di dalam. Suak buha. Abu Bakar dan Muhammad di dalam lagi orang kafir. Orang kafir di dalam, kadang betul mau berhati. Iwèe-iwèe nyan, huh, iwèe. Tiga iwèe, tiga dah hai dua orang. Mak, dah hai dua orang. Ding, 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 ding. Akhé beurapa kali lawan si Fir'aun itu, bukan hana mungkin Nabi dalam. Hana mungkin Muhammad dalam. Hana mungkin nyoe Nabi dalam. Sebab, nampu mirah peti, nyoe mirah peti, nyoe paling kureueng kadang-kadang itu, itu boh, paling kureueng kadang boleh. Nyan ban geupeulaloe lé Allah, nyan ban geupeuingat-ingat awaknyan lé Allah Subhanahu wa Taala. Ya Allah, awaknyan Abu Bakar bersama Nabi Muhammad dalam guha nyan. Tiba-tiba Nabi keuneuk, Bakar, lôn keuneuk, lôn jeuet, jeuet, ya Rasulullah. Karena beliau kayak gini, dia baru bangun guha. Terus Abu Bakar, tiba-tiba, "Hana peuleueh ilmu lôn." Ya, kan? Hana jeuet ilmu Abu Bakar. Abu Bakar dulu dalam Hai Nabi, Nabi. Meutrok tu beliau. Nah, dagang. Trok beliau. Maka kalau ada boleh Allah. Ya Allah, ya Allah, boleh, ya, jalan ini dulu. Dia boleh yang tidak lagi. Oh, tiba-tiba Abu Bakar. Abu Bakar beutôi. Beda Nabi Muhammad. Lemah nyang ban sayang Nabi Muhammad. Dan Abu Bakar pada Nabi Muhammad. Wih, bisa. Hai, ini Abu Bakar. Tapi hana beutôi. Ruh mata, ruh Nabi Muhammad nyang mulia. Lah, ruh. Udah, udah, Abu Bakar. Kalau dia, Tuhan. Nah, itu di mata lu, sama. Ui, ya Rasulullah, baru bukan. Nyang keuh mak Abu Bakar sayang kepada Nabi Muhammad. Ya, ya, apa ya? Maksud, dalam jak Nabi, ui, ui, bagaimana? Ui, jak Nabi, bagaimana? Ya, dia, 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 haram, dia, dia. Bagi-bagi, jangan ada. Ui, jangan ada, jangan ada, jangan ada. Dia, dia. Nyang baik, jangan ada, perlu dia. Bagaimana? Nyang baik, dia, dia. Hai, penting tu. Hai, mak, hai, penting, hai, cinta, tiga juta, sekian, luar, mana kau? Negeri, tiga, mana kau? Abang. Leupah subhanallah. Aja dia. Bar ko dia. Tiga dulu. Jadi baru-baru. Dia bukan mampu dalam perut. Jangan ada biar kan. Mak, meunyoe seutia hana dua, mak, sahabat Nabi kepada Nabi Muhammad. Nyang seutia, seutia tanyoe uroe nyoe hana tan. Lakée mak. Maka uroe nyoe dek ka patéh nyang peugah-peugah cinta mati sehidup semati. Peugah lakoe uroe seutia ka hana. Ureueng agam paléng hana seutia. Kemah, kemah uroe. Apa? Tidak seutia ureueng inong. Kalau peugah-peugah, meunyoe ureueng inong seutia, maka seutia. Demi masa idah ya Allah. Ureueng inong meninggal lakoe, beul-beul itu masa idah. Jadi, beul masa idah. Ureueng agam, hana masa idah. Pakon hana masa idah? Teungku hana seutia. Bukan masa idah, betul. Meunyoe ureueng inong, mungkin. Hana ni heboh, heboh. Hana jak tahu, dan dia. Ni hana pakai lain. Pakon? Ya, hana. Apa lagi awak nyoe dah? Ya, nyang pakai lain tu hana nyang seutia lagi kamu. droeneuh. Nyoe raya. Teungoh sakét rumoh tu, keuneuk telepon laén. Oke. Ka meuninggai. Ka meuninggai, besar nikah juga. Nyang dilarang, ya. Dilarang, ya, ada zaman dahulu. Oh, ya, ureueng inong cukup seutia-seutia. Kalau ureueng inong di rumoh geuduek, he, ureueng inong. Oh, ureueng agam ka. Timang baju. He, kamoe inong. Oh, kamoe. Droe. Nyan salah tu. He, kamoe teungku lakèe meu'ah, ureueng inong. Geumeurah, geumeukok buet kamoe. Idak neuh ka buet neuh. Buet keuneuk kupi 20 pajeue. Leto rumoh, peuretai tukang kupi bangau. Mak, nanggroe lagèe mak. Inoe depan ada jak ulang tu ke sana. Nyang jak ulang inoe berapa? Jumpa beliau. Ha? Tadi pun, peugah telepon. Buah roh dah nong. Nah, nyang gaji belum tentu hidup. Terus roh dah. Dah, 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 dah. Dah, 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 dah. Ha, ureueng agam, ka han ék tabantu ureueng inong, ka han ék takeureuja lagèe ureueng inong. Paling kurang, sayanglah kepada istri, paling kurang, perhatianlah kepada istri. Ketika kau tak bisa memberikan kebahagiaan, jangan memberikan rasa luka kepada perempuan. Ya. Dah, anak dia pupuk dah. Dia apa dia? Oh, dia meninggal. Enggak, dia yang mana, mana yang kamu suruh dia kayu? Amai, oh. Ka tadi sayang, jangan kau lukai perempuan. Mak, ureueng inong luar biasa, jantung dalam rumah tangga. Meunyo sakét ayah, nyai kok. Begitu contoh sakét ayah dia, biasa. Meunyo sakét mak. Selesai. Demi gaji. Duit dia, dia tu. Tapi meunyo sakét ayah, biasa, tak apa. Karena jantung rumah tangga adalah perempuan. Okey, mak. Ini hebat gara-gara baru. Yang pertama, mak, keluar rumah. Kayu ni jak dakwah dulu, mak. Lalu telepon, mak. Lalu jak dakwah segala yang apa. Okey, dulu, dulu. Doa dulu. Ada yang buka doa dulu lagi. Ini rumah, udah. Mana? Ada yang apa ya? Sama. Oke, beli nyoe, oke, beli, bawa nyoe. Itu pula kau yang apa? Kau yang apa? Kau yang. Ya, mak, kayak itu, eh. Kalau telepon, ya, boy, bunda. Tadi malam banyak ceramah dengan satu. Di mana? Ya Allah. Ya Allah, ya, 2 tahun ni. Ya, kayak berapa? Kayak berapa, ya, masa. Cangkôi, cangkôi. Tajak, aduh, tajak. Kau ini doa luar biasa. Mak, kemah, mak, mak. Nah, yang peugah, tu ragam nakah, mak, baru, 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 nak buat jaga. Ureueng inong memang tidak bekerja seperti kita. Ureueng inong memang hana jak dakwah lagèe nyoe. Ureueng inong hana jak musuh lagèe lakoe. Ureueng inong hana jak ulang lagèe lakoe. Tapi doa ureueng inong menembus langit sampai langit ketujuh, diterima doanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, ya tolong kami ya Allah. Memang hana iboh ya Allah, masa itu. Ya Allah, Nabi, ya Allah, lakoe lôn mudah rezeki. Watèe geuwoe beuna amplop. Maka dia sebagai penghormatan isteri, sebagai ampun orang tu. Sebagai penghormatan, watèe woe jumpa orang ini. Hidup, tak lah. Ayah sayang yang dimuliakan Allah. Okey, apa? Oh, ni. Jaga, jaga. Mak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam udép lam guha nyan. Geubeutahan lam guha nyan 3 uroe 3 malam. Pakon? Kondisi kota Mekah Udah kondusif, baru Nabi melakukan perjalanan kembali ke kota Madinah. 11 uroe total perjalanan Nabi Muhammad. Uroe nyoe nyang hai moto bus dari Madinah ke kota Mekah, nyan adalah habéh jeuem 7 jeuem. Uroe nyoe kana kereta cepat, 6 jeuem teungku trok u kota Mekah, u kota Madinah. Tapi Nabi Muhammad kon jalan utama geujak, kon jalan tol geujak. Ngon bukét-bukét di, begitulah perjuangan hijrah Nabi Muhammad. Pada akhirnya diterima oleh orang-orang kota Madinah. Maka jemaah mak ayah sekalian, ureueng Madinah ngon ureueng Mekah beda, ya. Ureueng Mekah gasa-gasa, kata dia. Ilôn ka gaul ya. Ureueng Mekah gasa-gasa. Ureueng Mekah meunyo ka belajar, mati itu. Maka itu dah dulu. Ini nak yang hai mama orang. Ini nak mau umum ke, hai mau lah. Ini itu muka adalah muka. Nah, itu dan juga, ya, kan. Oh, dan juga, oke, kan. Iya. Maka itu punya awak, dia sebut dengan itu. Ureueng Arabnya paling senang dah punya, ya. Ureueng Arab paling Mekah Madinah, senang dah punya. Itu mah dia belajar, susah dah punya, itu murah. Nyan awaknyan ka keuneuk, subhanallah, zip, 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 zip. Dekat, dekat. Nyan murah, murah laju, murah laju. Ambil train, insya Allah. Tapi kalau dia train, dalam dua buah tu dia train. Ya, awak Arab paling senang puji-puji. Meunyo di Mekah, itu kemah dasar. Mana jadi akan belanja macam itu dia. Memang ureueng Mekah, ureueng laén Nabi ibu. Dah awaknyan. Kreueh awaknyan. Seperti ada udah. Tapi Madinah, oke, Madinah orang yang lembut-lembut. Cik belajar Madinah, mana jadi? Ah, ini ada dia. Dah ada. Kamu bahasa Indonesia. Ah, oh, ya, bahasa Indonesia. Itu jawatan barang. 100.000 Jokowi, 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 Jokowi. 100.000 daripada Jokowi. Bukan, Prabowo, Prabowo. Bukan Jokowi pun. Prabowo, Prabowo, Prabowo. Bukan. Ada mak ayah sekalian, nyan keuh hijrah Nabi Muhammad dijadikan tanggal pertama ureueng Islam untuk lam thon Islam. Malah buleuen Muharram nyan cukup le kejadian, kemah. Lam buleuen Muharram, wih, apa bola? Udah. Mantap, ngeri. Kalau ngeri lo, tengok, kayak belah lo. Ada kan, kayak dakwah lo. Ini memang hari ini. Dari oke, Pak. Dari Pak. Ini Pak, ini. Hah? Makanya lo bukan, ini dari oke, Pak. Tenang lagi, Pak. Pak, lu kan bukan tenang. Pak, lu baik dari dulu. Oke, betul. Ya. Ayo, ayo, ayo. Tenang, ya. Bahaya di kuliah itu, dia dulu mampu. Ayo, ayo. Dah, jangan tanya banyak tu. Yang kunci mana ni? Nah, tu, ada tu yang ni. Nah, mak, lam buleuen Muharram ni cukup le kejadian. Terutama 10 Muharram. Maka 10 Muharram nyan hubungan ngon uroe malam uroe Asyura. Uroe kejadian Nabi Adam meurumpok ngon Siti Hawa bak 10 Muharram. Lagèe mak. Nabi Adam ngon Siti Hawa meurumpok bak 10 Muharram. Nabi Adam pernah meuingat Allah, Nabi Adam pernah geupajoh boh khuldi. Geupeuturi lam syeuruga, watèe geupeuturi lam syeuruga, geupisah Nabi Adam ngon Siti Hawa. Akhé pun Nabi Adam peugah keu Allah, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Geulakèe amphon bak Allah lagèe. Sampai geupeurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, lagèe mak, di ateueh Jabal Rahmah, meurumpok dua mak, nyan adalah bak 10 Muharram. Lagèe mak. Nyan Jabal Rahmah, nyan di Mekah. Jabal Rahmah, Jabal Gunong Rahmah kasih sayang. Nyan Jabal Rahmah, geuboh nan ngon bukét kasih sayang. Nyan hinan meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nyan lheueh meunoe, maka di Allah macam berbuat kesalahan. Maka dalam dunia nyoe itu semua berbuat kesalahan kecuali satu manusia. Yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi beliau maksum, terjaga daripada dosa. Teungku. Harus siap tu. Teungku, enggak dalam gambar. Bukan Nabi. Nabi, aku. Mak, geutanyoe desya biasa, mak. Nabi Adam desya. Nabi Adam hana jipajoh boh khuldi, pajoh. Usé nyang sudah ada. Geutanyoe mandum na desya. Hana nyang geulahé. Maka geutanyoe meunyoe desya, watèe gob salah, peumeu'ah. Nyan ureueng-ureueng nyang hana peumeu'ah, peumeu'ah gob, dan droe gleh lah. Kita contoh salah, kita salah, pendosa. Pendosa. Pulang. Kita nyoe dosa, hana beda. Pakai gampông Teungku, sigoe-goe salah geuchik. Tapi biasa, singoh barô, geuchik salah. Lusa barô salah, biasa. Teungku Yusri salah biasa, Abi salah biasa. Yang ya, Teungku Yusri yang salah. Bukan dia kami. Ini tu salah biasa. Abi bak peugah haba anaknya salah biasa. Teungku Yusri bak geude anaknya salah biasa. Teungku Boy bak geude keucok anaknya salah biasa. Biasa bersalah. Katanya ngon Allah biasa. Allah Teungku Ghafurur Rahim. Allah Teungku Tawwabur Rahim. Allah salah dia ampun. Sesama kita saling memaafkan. Gampông-gampông bèk na lah peunyakét ngon jih hana peugah haba. Ilôn han peugah haba lé ngon jih. Ka mati dah tu. Kani ngon kana hana gèt, tapi mati hana gèt kani ngon kana. Beulai. Ha? Ni. Maté, maté kèe, kajak lah, dengar. Nyang meunyoe kajak kèe maté, mudah. Kèe maté, Tuhan geubijak nyang ban beungèh. Mak, putra salah geutanyoe, mak. Geutanyoe pernah salah ngon Allah, peulakèe meu'ah. Kadang-kadang sembahyang tanyoe hana, kadang-kadang watèe beuet boh, kadang-kadang geuyue bayeue zakeuet hana bayeue zakeuet. Le tanyoe salah ngon Allah. Tapi mak, salah kita sebanyak apapun dengan Allah, selama kita memohon ampun kepada Allah, Allah pasti akan menerima ampunan kita. Diterima oleh. Maka dia jangan sok-sok, oke, mak. Mak, ngon ureueng syik saling baik. Ngon gurèe beugöt, ngon lakoe beugöt. Ureueng inong meunyoe peureulèe tamong syeuruga, ha. Jalan lakoe droe tadi. Nyang hana geujak. Nyan gunci syeuruga droe, dah nampak itu. Ngon lakoe beugöt akai, peugah haba beuleumbut, ngon lakoe. Uroe nyoe ramé ureueng inong göt, ngon lakoe göt. Nyoe, nyang peugah haba ngon lakoe göt. Iya. Boleh. Oke. 2 kilo. Bagi baki minta ampun. Nyang lakoe göt. Bang. Dapli yo. Ah. Neudoa aju. Di lakoe balah. Ah. Ngon lakoe lagèe nyan, mak, ngon lakoe beugöt akai syeuruga droe, ya, bak aki lakoe syeuruga droe. Ada berarti, woe rumoh kalon. Beda uji syeuruga. Ngon lakoe beugöt akai, peugah haba beuleumbut ngon lakoe. Bèk, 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 beungèh, beungèh ngon lakoe. Ya, peugah haba beuleumbut. Nyan, hadap lakoe. Bèk pelikot, hadap. Keuheun lakoe tadi. Kalau belum pon lah. Ada lakoe lah. Yang pasti lupa tu mana. Ya, ngon lakoe berapi tanyoe. Ha, penampilan keu lakoe, mak, lakèe mak. Secantik apapun dia bak dakwah, meunyoe kon niat karena Allah dan keu lakoe, hana meurumpok pahala. Tapi keu lakoe, meunyoe pakai bajèe cantik, niat keu lakoe, pahala di Allah Subhanahu Wa Taala cukup luar biasa, syurga. Maka menjadi luar dari rumah dari kita. Rumoh ya. Burung. Oh, ribu. Mudé. Kami memang mudé mati mah di bilik. Ikut bangun ni, kem yang laku kani yang demam ni. Pakai Google Map ke. Pakai Google Map. Dia mau ada perlu juga bajèe nyan daster nyang kam-kam di nyan juga. Di bebe blender. Ada tepu bini lagi mah. Lagi mah, sini kan. Tapi meunyoe ka teubiet luwa, ka jak lôn sukon, ka ék becak, becak meunoe lom. Boleh meutai pupur. Lakèe mak. Hai mak, hana arti mak, beugöt ngon lakoe. Nyoe lakèe mak. Meunyoe peureulèe tamong syeuruga, ureueng inong cukup mangat tamong syeuruga. Ureueng inong tamong syeuruga kon ngon puasa sabe-sabe. Kon ngon ék haji, tapi ureueng inong tamong syeuruga dengan berbakti kepada suami. Ma teungku dudoe na lakoe ék berbakti. Tak gura lakoe, hana turi lakoe lôn lom. Kalau lagèe awak jaga syeuruga, lagèe awak jaga neuraka. Nyan hana urusan droe, urusan droe berbakti keu lakoe dia. Hai pulang na lakoe juga akan, ya kan? Kena minum rumoh, gabang jadi kenawan gitu. Kadang-kadang lakoe dia hantam tu biji. Lalu peugah tadi kan, lakoe tanyoe, asai ka seupôt ka keunong janduk. Asai ka ibang ka janduk bak buleumô ni. Kamu dapat lawan nyan. Hana ada beri kalau kau belum. di rumoh ayah makan, pikir di rumoh ayah. Oke, mak. Tiga ke, siji dari rumoh ibu, Allahu Akbar, kan mak. Mak, atai ngon lakoe beugöt. Neumagun keu lakoe, mak. Mak na peureulèe tamong syeuruga? Na peureulèe tamong syeuruga? Asai seupôt dua lakoe poh 5, poh 6, neubi ie hangat saboh, neupeujeuet ie putéh, mak. Neudong keu pintoe, neujok keu lakoe, ie putéh nyan lah ie syeuruga Allah bi keudroe teuh. Nyan lakoe neuga ka, nyoe brôk, Bu. Itu. Mak, doa keu lakoe beugöt-göt. Doa keu lakoe beujroh-jroh, ngon lakoe beugöt akai. Nyan ureueng inong, ngon peugah. Ka, lheueh ngon lakoe beugöt akai, lakoe ngon peurumoh beugöt akai. Di gampông, ngon seusama ureueng gampông beugöt. Nyoe gadoh ka deungoe, nyoe lôn toto gampông, mak. Adak meulasah nga, adak lôn pike meulasah mijè saban kalon. Si A hana paih ngon si B, si B hana paih ngon si C, Bang Mae hana paih ngon Bang Daud, Bang Daud hana paih ngon Bang Lemat, Bang Lemat hana paih ngon Bang Ayub, Bang Junaidi hana paih ngon Bang Junaida. Macam kejadian. Kak Ni hana paih ngon Kak Nah, Kak Nah hana paih ngon Kak Ti, Kak Ti hana paih ngon Kak Jamilah, Kak Jamilah hana paih ngon Kak Mat. Macam kejadian. Hai mak, bah meunan keudéh, semua milik Allah, geutanyoe nyang penting memaafkan orang lain selalu. Maka geutanyoe lam donya nyoe udép saling memaafkan. Mak, Nabi Allah Adam alaihissalam hana beungéh Allah, geulakèe amphon bak Allah, geupeuamphon walaupun dia berdosa, tapi Allah tetap menerima taubat Nabi Adam bak 10 Muharram. Saboh teuk. Yang kedua, Nabi Nuh alaihissalam, lakèe meu'ah. Nabi Nuh na umat geuh, umat han item patéh keu Nabi Nuh, diulok-ulok Nabi Nuh. Nuh, pungo. Nabi Nuh, hana ikheun Nabi Nuh. Nuh, peugah-peugah nyan. Peue seumah-seumah Allah, deuh takalon dan Allah. Tuhan, Tuhan kamoe Nuh. Peugah-peugah keu Allah geuh. Hana ureueng beriman, mak. Dit that ureueng beriman. Tapi meudoa bak Allah Nabi Nuh. Ya Allah, ya Allah, neutulông ya Allah. Umat lôn ya Allah, hai patéh lôn ya Allah. Macam ikheun lôn ya Allah. Kiban ya Allah. Nuh! Peugöt kapai. Nuh! Peugöt safinah. Nuh! Peugöt bahtera. Nabi Nuh di ateueh bukét tinggai geupeugöt bahtera. Maken geupeugöt bahtera, maken geupeugöt kapai, maken diulok-ulok. Nuh, ka brat lom, ha? Ka pungo lom, ha? Jameun ka peugah Tuhan, ka jisumah Tuhan ka. Jinoe kapai-kapai ka peugöt ateueh bukét. Nyan lé ka peugöt kapai, hana neuba Nuh. Patah ini jak kapai kah nyan. Ada bukét jak ipa kapai kah nyan. Macam tu kata Nabi Nuh. Nabi Nuh karena perintah daripada Allah peugöt kapai. Diulok-ulok, diulok-ulok. Watèe lheueh kapai Nabi Nuh nunggu, sampai dalam kisah dalam riwayat peugöt di ateueh kapai Nabi Nuh. Ateueh TKS peugöt nak WC umum gratis. Prup dia tu, murah pulang. Nabi Nuh, ya Allah, paling tak banyak, ya Allah. Dia jadi cuek, ya Allah. Tak berat kawannya, ya Allah, Nabi, ya Allah, tiba cerah awaknya, ya Allah. Tenang, tenang. Nabi Allah, saya balas tu, dia mak. Nabi mak, saya percaya dekat Allah. Saya balas tu. Tiba balas Allah, ureueng buta trok dalam nyan, itamong lam kapai, kedua mata. Okey. Buat ék ke? Ék ke ubat. Woe gampông tak peugah. Hai, hai ka puléh dah, ka puléh dah. Ha, bagus. Rhot lam kapai Nabi Nuh puléh meudak ék. Na luka hana wéh cok ék buah luka nyan, luka nyan puléh. Kapai mi keu ék nyan ék ubat nyan. Ba, ramé-ramé cok ék. Ayo, ayo kita ambil ék. Bunoe tu ék, ambil ék. Nyang cok ék, nyang sakét ulèe buah rapu. Nyang sakét meunujung tetes. Nyang sakét di muka muka api. Nyang sakét baru-baru jin. Na nyang sakét sariawan, cilek. Habis. Bila kira. Mak, itanyoe teuka Allah bèk yo, mak. Geubalah di Allah. Na ureueng tanyong soe meunoe Abi Balu. Dah teuka, mak. Yo, yo. Na ureueng tanyong meunoe, mak. Ku Junaidi, pajan Allah geubalah ateueh Israel, Ku Junaidi? Na ureueng tanyong, pajan Allah geubalah ateueh Israel, Ku Junaidi? Mak, tenang, tenang. Allah tidak tinggal diam. Allah pandang semuanya. Allah akan beri balasan yang tepat dengan mak. Mak, na teuingat di jameun mak sidroe presiden Israel. U Netanyahu na 11 thon geubri stroke lé Allah. Yang hanya bisa bergerak teungku satu jari. Iba bak rumah sakit Amerika, rumah sakit yang paling hebat, hana puléh-puléh. 11 thon geubri sakét lé Allah Subhanahu Wa Taala. Uroe nyoe mak, pemimpin Islam Hamas, Ismail Haniyeh, ipoh di awak Israel watée mengunjungi kota Iran untuk mengucapkan selamat kepada Presiden Iran. Ipoh mak pimpinan. Uroe nyoe mak Palestina mak ibombardir. Mak, meunyoe geuneuk balah di Allah cukup mudah. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ingat jameun mak, watée Meukah ineuk peuhanco Ka'bah di awak teuntara Abrahah mak, Allah geukirém teuntara ababil, teror ababil, tarmihim bihijaratin min sijil. Nyoe pakon hana geupeuhanco Israel itu, Allah sedang memantau, Allah sedang memandang, Allah sedang melihat mana Islam betul-betul Islam, mana Islam Islam munafik, mana musuh, mana lawan, mana sahabat. Uroe nyoe teungoh keuneuk kalon. Man Teungku, tanyoe kiban nyoe Teungku, tanyoe ureuëng Islam nyoe peuraya deh bèk. Dan teungoh pakat-pakat ya, Palestina ya, Israel. Ikam berat senjata, hana ke rincung, ikam berat senjata, catering, hana payah. Tanyoe na doa droe teuma. Teupeu doa nyoe mak. Ad-du'a silahul mu'minin, senjata kita adalah doa. Maka mak, habéh seumayang, pat ngon neuduek, pat ngon tadong, eunteuk habéh acara nyoe mak, tameudoa bak Allah beu, ayo peuhanco Israel. Karena doa terbaik, senjata terbaik adalah doa. Hanco that jalan Israel nyoe. Aneuk miet ipoh. Ilôn lôn kalon saboh YouTube mak. Lôn dari. Lôn kalon saboh YouTube mak. Ya. Aneuk miet teungoh main-main di samping saboh mon. Mon hana raya, tham na wino mon. Aneuk miet kalon-kalon ateueh mon. Meureudoh droe aneuk miet sapat-sapat. Hai aneuk miet hana jipeumain laén. Di HP hana, internet hana, ka hanco kota. Nyang main-main samping mon. Idrop ngon Israel saboh bulan peuduek aneuk miet meureudoh meuninggai. Apa Allah tidak memandang? Apa Allah tidak sayang? Allah sayang. Tapi Allah lebih sayang lagi kepada mereka. Awaknyan mak awak Palestina mak watée meuninggai pun senang. Ya Allah, meuninggai. Ya Allah, ya mati. Ku Yusri, awak Palestina cukup senang. Tapi dia nyoe mak, na ureuëng dia nyoe mak aneuk Palestina wartawan. Berapa kali kamu sholat sehari semalam? Dipeugah kami sholat sehari semalam enam waktu. Kok enam waktu? Bukankah Islam mengajarkan lima waktu? Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Iya, tapi kami menambah satu waktu lagi. Kami menambah satu lagi waktu sholat, yaitu sholat jenazah. Tenang awaknyan mati. Kenapa? Ketika mereka mati, mereka yakin bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tanyoe doa beugöt keu awaknyan. Doa beujroh keu ureuëng nyan. Tameulakée beumeusapat ngon ureuëng nyan lam syeuruga Allah. Amin. Man awaknyan ku jihad, jihad pakon? Mereka sedang mempertahankan masjid pertama orang Islam, tempat Nabi sigohlom geumi'raj, yaitu Masjidil Aqsa. Mempertahankan. Maka jadi kalon tentara-tentara Palestina. Muka gleh-gleh. Pakon awaknyan 30 juz hafiz Quran. Beda tentara nyan. Tentara awaknyan ku hafai Quran, ya hanya hafai Quran hai di tentara. Maka awaknyan hana ya mati. Jadi kalon foto-foto Palestina, tentara-tentara Palestina, ketika mereka menghadap Allah, mereka menghadap Allah dengan senyuman. Kenapa? Karena mereka bahagia menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Maka tanyoe seumayang tan, buet tan, kelakuan agak boleh termasuk aja boleh. Kita sedang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Mak, geupeutrön banjir di Allah, kon banjir geupeutrön ujeuen. Ujeuen mak 40 uroe, ujeuen, trön ujeuen. Nabi Nuh ngon para sahabat-sahabat nyang beriman ék di kapai, termasuk nyang han tem beriman Kanaan aneuk rumoh Nabi Nuh. Idéh geudong, aneuk keuhot, "Kanaan!" Ék keunoe aneuk, irkab ma'ana. Kanaan! Ka ék keunoe aneuk. Lam keu lam. Ka ék keunoe. Kanaan ikot. Ha, beutôi. Beutôi, beutôi. Selamat lôn. Ada aneuk jak selamat lôn. Hampir. Deungoe ipeugah hai tem, ada mau ila. Hampir. Hampir. Mai mata dikalon mak aneuk. Gobnyan sidroe nabi kekasih Allah, tapi aneuk Nabi Nuh lam dia makan karena dia murka kepada Allah, ingkar kepada Allah. Geukalon deh peurumoh teungoh langue-langue. Istriku! Beb! My wife! Keunoe keuhai ngon lôn, maté geuhnyan. Geukheun lé peurumoh Nabi Nuh. Hampir. Keunoe nyang bukan. maté. Neukalon, hai geupeuseulamat, nyang geupeuseulamat Allah Subhanahu Wa Taala. Makajih tanyoe lakée meu'ah. Kadang-kadang kon aneuk teungku, kon aneuk ulama, kon aneuk nabi, kon aneuk teungku-teungku, tapi lam keadaan beriman. Alhamdulillah. Mantong tameurumpok ngon Nabi. 1446 thôn nyang silam meupisah ngon Nabi, tapi di geutanyoe mantong tatem beriman kepada Nabi Muhammad, beriman kepada Allah, ucapkan alhamdulillah. Tameudoa bak Allah, tawoe bak Allah ngon kalimah la ilaha illallah. Ma, sampai Nabi Nuh jak aju, bak 40 uroe habéh banjir, Nabi Nuh bak 10 Muharram bertahan, singgah Nabi Nuh, teubeusandar kapai Nabi Nuh, teuglom kapai Nabi Nuh di ateueh saboh bukét, nan bukét nyan Bukét Judi. Maka nyan bak tanggai 10 Muharram. Taboh ceurita jih. Banjir. Nyoe lah balah oh. Tapi lôn nyoe Honda lôn udép nyoe. Honda jameun lôn ba di kemah ni. Hana moto lé kalau pulo. Kalau lain. Kau kakek tak ngejek tu. Kau cara kakek buat apa? Di Honda. Kita pegang yang kita pakai motor sikit. Tak ada tu yang mejak tu banyak. Ke, mak, Nabi Yusuf teubiet dari penjara bak tanggai 10 Muharram. Nah, nyang keu Nabi Yusuf meukat narkoba. Kon. Nabi Yusuf meukat sabe-sabe. Kon. Pakon Nabi Yusuf tamong penjara? Nabi Yusuf tamong penjara menjaga keimanan di depan wanita cantik yang bernama Zulaikha. Maka tamong penjara Nabi Yusuf dalam kemah. Nabi Yusuf alaihissalam mak dicok dirajam, dibloe rajam. Kisah panyang tapeugah, diboh dingon-ngon, disora-sora Nabi Yusuf mak. Karena Nabi Yakub leubeh sayang kepada Nabi Yusuf. Maka tamong Nabi Yusuf bak saboh mon. Ketika dicok, di sampai dibloe Nabi Yusuf, dia dibloe-bloe ulôn. Dibloe cok di raja. Raja nyan hana aneuk, pakai mah tinggai ngon peurumoh. Nan peurumoh raja nyan adalah Zulaikha. Nyan menteri bak saboh kerajaan, ureueng penting lah. Tapi Zulaikha watèe kalon Yusuf galak, pakon? Karena Yusuf cukup tari. Dari lam dunia nyoe, Teungku, geujok Nabi Muhammad teukan sidroe. Nabi Muhammad 50 persen tari, pakai mah. Tari Nabi Muhammad. Dan kalau Nabi Muhammad kuah mata. Dan nyang teungoh na masalah, kalau Nabi Muhammad gak ada masalah, pakai mah. Nabi Muhammad galak takalon. Cerah takalon Nabi Muhammad. Kan 50 sidroe. Nyang keudua, tinggai 50 teuk, geukoh dua, 25, 25, 25 geujok keu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf sidroe tadi 25 persen. Tinggai 25 teuk. Gede orang bagi. Atau orang samping kan? Nyang kedua Abi. Abi, mungkin raya macam Abi, Abi. Ya, Abi kalau Abi pun tadi Abi. Okey, bang. Memang Abi di kamu nang bukan dah. Nang nyang hana Abi sakit Abi, Oman. Ayo, Abi jemput tadi. Itu mak jameun lôn kalon hana teungku lôn sukon sekali Abi. Pakai mak. Bang Yusri beda jauh. Aja kalon. Dia kalon teungku na nyang tadi sekali Abi. Punya jinoe. Ah, belum lah. Pakai mak. Abi je kan. Dah kalau Nabi mak, ilôn lôn pikir ada hukum during Abi, lôn pikir Abi orang Pakistan. Ho Pakistan pun dari, awak Arab pun dari, dari Arab. Lôn pikir Abi orang Pakistan. Padahal kok isi pada badan, lôn pikir Jawa orang ni. Ai, apa pernah tengok kamar Yusri? Pernah tengok kamar ni, ke model-model. Tapi dari kalau Nabi galak, memang benar. Mak, 25 persen bagi-bagi dia. Pakai mak, hana tarik-tarik dah dia. Maka bèk sok-sok kah inoe. Bagus kita. Tarik dia. Pakai ulang panah. Katai kan baru. Jadi meunoe. Kita ni orang tadi. Nyan 25 persen ka bagi-bagi, termasuk ngon asèe pungo ngon bui. Bui tari, bui tari. Ini kalau bui ada meureumpok ngon bui nyan. Itu bui nyan. Nyan mungkin dengan peugah-peugah tari jua. Mungkin mulai kena bui agam. Tari kata. Ini kena bui nyan tari tadi. Ah, kata, asèe di mana? Ada meureumpok ngon asèe nyan. Di kena asèe nyan. Mungkin meunoe, toh, kambing. Mungkin itu, love you. Pakai dia ngomong tadi. Bah, bah, itu. Kena dulu orang sini. Oh, itu macam panjang, itu roh tidak jam. Hidung. Mat dua macam ni. Hidung bereh, ego bereh. mata beureh. Pike keuneuk, lagèe man keuh. Mata beureh, idong beureh, igoe beureh, padahai geunyueng beureh wajah, gopak bunyi. Ladôm dumpu beureh, peudeh peugah apa? Oi, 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 gopak bunyi geude. Ha, jadi tanyoe hana dari-dari that. Tanyoe na kekurangan-kekurangan. Beda Nabi Yusuf. Nabi Yusuf teungku cukôp tari. Kiban tari Nabi Yusuf teungku, ureueng inong teungoh geumat bungong plat, teungoh geumat sikit, lewat Nabi Yusuf hana terasa jaroe teungku. Tari tanyoe teungku, tari that tanyoe. Teungoh geumat bungong plat ureueng inong, geumat sikit, jaroe hana teukoh bungong plat habéh. Nabi Yusuf cukôp tari teungku. Julekha dipurong dada até. Geukalon Nabi Yusuf. Kalau di suku deh, bahawa lakoe, subhanallah. Seb tari Nabi Yusuf, sehingga benih-benih cinta timbul di Nabi Yusuf. Cintanya kepada Yusuf menggelora. Untông hana geukirém SMS, hana geukirém WhatsApp. Karena watèe nyan gohlom nyan HP. Geupandang Yusuf, selalu dia mengatakan, "Yusuf, tari kali engkau tidak seperti itu." Ilôn na lôn peugah bak Abi, Buya Tri, nyoe kekurangan dayah Sirajul Huda, lakèe meu'ah, lôn peugah kekurangan dulu. Nyang keulebihan ka lheueh, kekurangan. Nyoe aneuk miet hinoe peurunoe bahasa Indonesia. Lôn kalon dari bunoe protokol sampai meunandum masalah bahasa Indonesia. Aneuk miet kan hana jiteupeue, peurintah hana jeulaih. Nyoe payah peurunoe lôn keu Abi, Abi, nyoe bahasa Indonesia payah peurunoe lôn. Nyoe, geutanyoe bahasa Aceh, kalau bahasa Indonesia, kalau bahasa Arab, kalau bahasa Inggris, kalau. Man droe teungku nyoe bahasa Inggris. Oke, terima kasih. Kalau ya, oke. Bahasa Indonesia. Ya, kemah. Nyoe ceramah-ceramah, nyoe undang Turki. Hancur. Nyoe lôn 12, 12 dua awal tadi u Negara ya. Kayak peugah banyak. Teungku, ni ngomong bahasa Indonesia, Teungku bisa. Ah, kecil itu. Dia kadang-kadang hanya bahasa Indonesia. Ah, peugah biru peugah. Hana pakai. Maka nyoe, nyoe tu peurunoe bahasa Indonesia. Aneuk miet peurunoe bahasa Indonesia. Wajib, uroe wajib ngomong bahasa Indonesia. Betul Senin, ngomong bahasa Indonesia. Uroe Senin, nyoe tu harus bahasa Indonesia, bahasa Aceh. Uroe Selasa, bahasa Arab. Rabu, bahasa Inggris. Uroe Jumat, uroe Hamis, bahasa Suriani. Inna maqali, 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 inna. Tak ganti kedua. Watèe uroe Senin meureumpok ngon, "Eh, di mana ki? Abang ki mana?" Nah, udah rezeki. Oh, boleh, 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 boleh. Nah, mana sih? Watèe meureumpok uroe Selasa, bahasa Arab. Allahu Akbar, subhanallah, la ilaha illallah. Inna lillahi. Nah, nyang meureumpok ngon Pak Uroe nyan, oke, good morning. Good morning, him. Him morning. Jadi nyang meunan nyoe. Nak carông. Hai, meurunoe bahasa Indonesia tu. Nyang singoh hai dakwah hanjeuet lé Aceh. Ustaz Junaidi dakwah u Jawa, bahasa Indonesia. Sorry ya. Diundang Kalimantan, bahasa Indonesia. Diundang Bukit Hagu, Indonesia. Bukit Hagu, bahasa Indonesia. Diundang Sardeuk, oke, bahasa Aceh. Beujeuet teuh, nyoe bèk ngon bahasa Aceh kok carông. Watèe bahasa Indonesia, ka ao, ao, ao. Itulah aku. Mati aku. Bapak aku mati juga. Itu kan kemarin waktu aku datang, ya Allah, ya Allah. Nah, nyoe gurèe, Ku Yusri, Ku Boy, bahasa Indonesia ni, pernah. Lupa dia. Ka, mak, Nabi Yusuf juga tadi, di uroe Zulekha malam, bak saboh uroe hana geuteumé Zulekha. Panah-panah asmara, benih-benih cinta bersemaya. Geukalon Yusuf, ya Allah, tadi kan. Bak uroe raja tu bak rumoh bak Zulekha, Zulekha, abang jak rapat tu. Ya, ya, abang jak rapat tu. Beurangkat raja. Nabi Zulekha lagi siapkan bajèe cukup lipéh, bajèe cukup lipéh. Nabi Yusuf teungoh duduk-duduk, geujak Zulekha. Yusuf, sini Yusuf. Apa Zulekha? Apa, apa itu? Sini Yusuf, mendekat kepada aku. Sudah lama menantikan keadaan seperti ini Yusuf. Ini suamiku nggak ada Yusuf. Aku rindu kepadamu Yusuf. Setiap hari aku melihat kegantengan engkau Yusuf. Ketampanan engkau aku lihat setiap hari Yusuf. Aku jatuh cinta kepadamu Yusuf. Zulekha, istighfar, Zulekha, istighfar. Istighfar, aku ini anak angkatmu Zulekha. Apa istighfar, istighfar? Kemari kau, Yusuf. Aku takut, Zulaikha, aku takut. Apa kau takut, Yusuf? Pintu sudah kukunci, jendela sudah kututup, gorden-gorden sudah kutarik. Apa kau takut lagi? Zulaikha, aku takut kepada Allah. Makin geupeugah meunan, gulét. Gulét Nabi Yusuf. Nabi Yusuf geuplueng, Zulaikha gulét. "Yusuf, kenapa kau lari?" Kheun Nabi Yusuf, "Karena kau kejar." Geutanya oleh Nabi Yusuf, "Kenapa kau kejar, Zulaikha?" "Karena kau lari." Dawa-dawa nyan. Watèe trok bak babah pintoe, meutarek di bajèe, prak, buka bajèe Nabi Yusuf. Raja duek, lakoe duek. Ureueng inong jeuet carông sandiwara. Peugah-peugah bak lakoe, "Suamiku, kalonlah lakoe. Yusuf nyang tacok dari mon, dari mon tuha tacok. Tapeurayeuk sampai ganteng lagèe nyoe, uroe nyoe, nyoe peukonang lôn." Rupa jih raja hana langsung geupatéh. Hana langsung geupatéh raja, kiban cit. Geuhôi ahli-ahli nyan kiban geurakoe galak. Geukheun, hana keunan dek ureueng nyan geukheun. Seandainya baju Zulaikha robek di depan, Zulaikha yang benar, Yusuf yang salah. Tapi seandainya baju Yusuf robek di belakang, Yusuf yang benar, Zulaikha yang salah. Watèe geucok bajèe, ternyata baju Nabi Yusuf robek di belakang, maka Zulaikha yang salah. Maka pakon Nabi Yusuf dalam penjara? Nabi Yusuf juga ada hati jatuh cinta kepada Zulaikha. Untuk menyelamatkan muka Zulaikha, kehormatan Zulaikha, Nabi Yusuf rela masuk penjara karena keadaan di luar hana mungkin lagèe Yusuf lebih aman di penjara. Sampai geukheun lé Yusuf Allah, "Ya Allah, as-sijnu ahabbu ilayya." Ya Allah, penjara lebih aku cintai daripada kehidupan seperti ini. Yusuf, Nabi geutanyoe, teubiet dari penjara bak 10 Muharram. Termasuk kisah selanjutnya, geucok bajèe Nabi Yusuf, geujok bak Nabi Yakub. Nabi Yakub buta mata karena geuklik di gata karena gadôh Nabi Yusuf. Watèe geucok bajèe Nabi Yusuf, teubuka mata Nabi Yakub juga pada tanggal 10 Muharram. Kan, saudara sekalian, jadikan bulan Muharram sebagai bulan kebangkitan geutanyoe, bulan Muharram sebagai bulan perubahan geutanyoe, bulan Muharram sebagai bulan untuk geutanyoe hijrah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. 2 jam kurang 5 minit bertuan peugah baik droeneuh, walaupun hana terasa bak droeneuh karena meninggal droeneuh. Nyoe makanya gurèe-gurèe. Nyoe nyang galak-galak ceramah, meunoe ceramah, na deungoe? Abi na janji lôn ngon droeneuh jameun. Abi, janji lôn putra Abi, neuundang lôn sigoe-goe keunoe malam-malam Jumat Abi, untuk jak peurunoe ceramah awak nyoe. Nah, ijih idong lagèe lôn, dan that-that. Lôn that-that, hana deuh na jaglom. Hai malèe tempat, dek kani kati ka ramai. Tapi bukan hana malèe, karena nasib bahat. Adik, kah nyang na modal su, meurunoe MTQ. Kah nyang na modal power, meurunoe ceuramah. Kah nyang na modal power, meurunoe azan. Insya Allah, nyang penting bak buet-buet nyang gèt tameurunoe. Geujok singoh di Allah, leubeh di Allah Subhanahu wa Taala. Watèe geuneuk jok di Allah singoh, insya Allah, walaupun beuôk buet geutanyoe. Teungku Yusri. Teungku Yusri, lakèe. Nyan, bagi jak dakwah, rata sagoe jak dakwah. Terkenal Teungku Yusri. Lôn racu. Gobnyan mangat, Teungku. Teungku Yusri cukup mangat jak dakwah. Gobnyan membawa kelebihan dari Allah. Yang pertama dakwah jarang, dua tu. Enak kalau ke. Maka gobnyan ikut 30 minit situ. Bila tatkala ka lagu lé, minat. Beu lé gah bak Islam. Ya, apa iya dia? Wajib kayak gah bang kita lagu. Karena dia lagu kayak gitu ngomong. Makanya lah, lagu. Gusri, siapa yang hadir, Gusri? Ilmiah tu, kiban harga semua. Ubé baju parah. Tapi kalau lôn keu bak Gusri lôn, lôn nak meumangat Gusri, nyan susu na harga gara-gara pih rukok. Pun nyan makin pih makin gol lah. Rupanya nyan rukok. Ilôn na cuba ilôn kupi rukok harga tu. Patut juga. Baik ya sekalian yang dimuliakan Allah. Tapi luar biasa Gusri, lôn salut Gusri yang sehebat nyan, dan kita bukan anak nyoe. Untuk bina aneuk nyoe, buka bagong lagèe nyoe. Teungku Boy meunan, ka hebat-hebat, lôn salut. Geude bantu Abi. Insya Allah syurga Abi. Soal Abi, kok senang Abi kalau geudu, geukir, geudu sendiri. Itu dia kan? Senang Abi kalau. Walaupun Abi belum sehat, walaupun Abi tengah sakit, ini kalau ubeno. Padahal jak lagi nanti ngan panggung, oke, belum. Ada kopeng, mana pun ada. Kamu ubeno, nanti kan, tapi udah jauh istri luar biasa juga. Apa, Mak? Adik-adik nyang na bakat. Teungku, ilôn teungku gak su, meurunoe beuet deh. Hai, bèk malèe-malèe kado. Hai, bèk malèe-malèe. Awak kafé hana malèe-malèe ado, pakon tanyoe Islam malèe-malèe. Seumangat meununtut ilmu, seumangat beulajar, seumangat jak u dayah. Nyang bèk tuwoe, nyang terakhir, seumangat meununtut ilmu, jangan lupa untuk memberkahi ilmu, takzim kepada guru. Oke, terima kasih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuseulamat kamoe, ya Allah. Bri kemudahan kepada kamoe dalam menuntut ilmu, ya Allah. Bri mudah kamoe dalam belajar, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeujeuet kamoe aneuk-aneuk nyang saleh-salehah, nyang berbakti kepada Allah, berbakti kepada Nabi, berbakti kepada agama, berbakti kepada dua orang tua, ya Allah. Ya Allah, neubri, ya Allah, beuistiqomah kamoe bak dayah, ya Allah. Beuistiqomah kamoe ngon ileumèe, ya Allah. Beuistiqomah kamoe ngon gurèe-gurèe kamoe, ya Allah, dalam memperjuangkan agama, ya Allah. Ya Allah, neupeuhanco ureueng-ureueng nyang peuhanco agama, ya Allah. Neupeumulia ureueng-ureueng nyang peumulia agama, ya Allah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.